Ia, whaamanuina pēle sua fo i ova i le nei fo i aso solo na fitu o le aso lua. O le masina luna lima o le nei tausanga lua awhia lua se fulu ma le wha. Ia, awa o isa moa le atunu pēle le nei vaenga fo i o le afiafi. Ia, awa i eili tari turunga ua toa i fitiu te mawhaiva. Ngā luenga fo i sa fita i tunga i ailo tānta ua turu. Malo le folau, malo le pali. Malo fo i le whātua doa, ia o le tau watai fo i le nei aso. I ngā luenga sa whianga iai maulu whaolo tātou tunu. Ia awale nga ngawino le. Vao ma le whae no le tai le sailinga o malo. Ia mai se fo i le sailinga o manuia. Fea lava le tafo le nei ke lo pe o lo e. Saili malo ai ma e. Tautu ai awalo ainga o lo nuu o lo tu malo o le atu nuu o le malo. Ia, maso o se vaenga lava o lo whaatau nuu inai ma tala le lei. Ia me sir ngā ruenga le atu. Whaatalo whātua le tau au na le nei vaenga o le fiafi asiata. Ia, wa se e mai lunga fo i o peau mangalu ngalu o le ea se o tātou militino. Se i o tātou aleanga, se i o tātou mulu au foe mo tātou whasoa, mo tātou taratiranoa. Ia, au mai, au vātu e longo pui ali i lo tau pa ia malau whaafonga maua le nei vaenga o le aso. I vaenga fo i mamea o lo tutupu, sa tutupu, ia e fia tutupu, a ele taitaina tutupu. Ia, manisi fo i o vaenga, ia awa, ia le lau sila fia. Ia, ma le fonga ino le tātou wa tiru, wha malo, ma o folo whantu le nei vaenga o le fiafi. Ina ua, malu minu tau te nei tu lai wha, ia mātou lava i New Zealand. Ia, e mesesi o mātou pitonu o au kilani. O au kilani lava ia ua whai mato ainga o Samoa. Ia, ma le lalolangi wa o lo ta oto ia mātou le malai wa ale le tele pe a whai tātou te tala noa le me ta o le to ainga. O le to ainga o le lalolangi. Ia, ono le tātou lava porukala me wha Samoa. Le ala le wa le ono whai atu au kilani ia o le to ainga o Samoa. Awanga o nga e masangi mai a mare wa ale le whaleolo. Pe te masangi mai fo i Amerika Samoa. Po fia lava ioe e te malanga mai ai atu nu unei o New Zealand. Po au te roa. E mua tu lau ele ia lo va fo lau fo i mo lo va fa savili. Ia ele o au kilani. Ai i le pitonu au le e fa ngoi no mangele. Ele matou taulanga lai ka o manukau. Ia po tama ki makauru. Le ala ia le tātou official nei o le tātou Blue TV. Ia ma le porukala mele nei o le tau te iai. Ia fiafi o aso te tasi. Whata lofa, mau folofa atuaila ia te oi. A whape o le te maua mai le porukala mele nei a olo e fea ngai manga luenga le nei fiafi. Pe whatoa a manta, pe toi foi o seanga ona e mana valea. Ma lole ono sai, a whape o le walaka ngai manga va. Toi titi a. Iyo, toi titi ono sai. Toi o seanga, ia ona tini pa ole o le uto pe taula uolo wha moe manga luenga le nei aso. Ai fai le lei, fai mare wha mao. So ia ke aru e la fi ku o yo. Ai me se ale au vanga ho ile fai ngā luenga tūlanga o whare te tele. Malanga pi e whakanga pasi a kule ave di fia le la tūlau forklift fo. Ai makuasu ele le ia kuri mangu o atu leina fata fo ia te alu te nofo le. E kau kuri re kai me wha ma e ngā luenga. Ya, fa malo la varanga lu. Fa malo tu ila jo lo fa yanga lu ngai lunga o le vasa. Io e. Fa te ya tu ya to to wala ngai e fa ila ukala. E fa mai nga lu ngai lunga o fonga ele. E ma fa inga fa ye kanga ka uma. To solo pomonia na male uputa utino. O nga lu ngai lunga o fonga ele. E ma fai ona fai e tangata. Lautele posos kanga ka. Pe ke marolo inga, pe yengi o manga o nga whapikoa, pe ke akamai, pe le yengi o kusipasi, po le alava. E mawhai ana, e tangata umaya e whainga ruenga le lau ele. A o lunga i o le vasa, malunga o le ea, e le o tangata uma. Iwe, e le o kangaka uma e mawhainga whaianga ruenga whapenei, ona o le ele tu. E mawhona o whaitu ele o tangata uma, langa i eilis kangaka o le makuama i vasa lea nga io. Ele stanga tai matua mai vasa leanga ele e aka o mai le so o ila rusa va ele ia rusa va ona fefe te kierva e mai vasa
la lana le no fa tu ele o tangata umai ile no ta inga po le loto po le ability e fainga ruenga lungo le vasa ai o te fa talo fa duaila ia te o to umai e faingoa o seila o ka pekengi iyo walanga e captain e ka ungo e va iyo ia fa solo tu ile ia ila joule ai seila i va akikele fo ie mo meli ke kere fa ngaruenga meli ma fa ngaruenga va ala o loa po fe fo itama fa na wala tunu o fe lava le te mo mai ai lo leo ma nei por klam le nei fiafi ma lo la va te o tole tau tua ma lo fo te o tole finau amu ia fo o to balanga o au ia po moni lim fa ngo fa langa ke mai vasa ia o sa va ai nga fakia lai la o fe adua ile to inga va fa penga o poru ma sa va ia o ke ia a se upu fo ile le avea o e makanga ka fainga ruenga ya so fai so o runga la ole sami e makua no school before ala ele ma fai no fai rena mele mo le tole fa malo mo le fa tele ina ya lo fo i mata ma fa na o lo la to fainga ruenga wo manga kuai lai ke mi o kera ko isamo a wala ko ngele le disamo ma sera ka ko va fo fo le wa mana tu wala so le o le kele o saila tama ita o le kele o saila ka mai kai foi le rungo le sa mo olaso a o dala ititi ma fio ai me mala ko inga e va por ma sa vai o ki nga fo i manga pe ka usi asia e va ai se saila tama ita e o a ka un mele ka o saila pe e li fa kama por le tu power pe o pese voi lele o le saila na folau mai le vasa Esu esa uo masa ili o sa upaanga saula ia ta fa ai poipo ai au funga e te ino ia wa mangkuanga ka umai upo pese rongo winga o le seila o le li seila ai wa wala kurari isa mo ile taimile na to te tala ile ko viki ma to atu amata mele taimile na ma to fo etu isa mo sole ele fa ama e ma ia kama ika ila seila ia ili so le fa fitai la ile tua e ala na fa tu la tala fa fitai ua maua va no tutusa nga lu fo le ka ke fa malo e vai na ngo mana tua na tanga tane ia so se va ala po fele ke mafuka mai e isi au kama ye masanginga sei hello me dia olai o Peru olai o Afrika olai o Madrid sorry ka o maisi ya ku ngai Spain e runga va na sei lai e foi la makanga ka o makwa mawa ya mara ko meaunga ia wangalo ya ela ka mo sao man to foi sao le isala e ta si de tanga tana mo waila na meaunga wa o runga va ia nga awa ia ke aulaya e tolo pulo ai ia o ele ke aru ke seila ai ke 5 ai o ma enga wa mawai masau kenge Peru ia mawai masau kenge fo ilele Dubai ora o ye karanga meo ai awore faia pe fa pe ora fa kari merko ru samo ai sa ora sa wa re seila e fa mai mata no nga male sia ukama le sia wo seila nga sia wo le sa mo le fi ngo fanga loa ile nu o masina la ureka ua kulonga ingoa au te lana te lo le ya le la tala le fayet masingi ma fa so ya so ye samo fa ko so le amu ia oi au tute fo ile radio samo man is ele miss ya ma fu kama la kama fa ko fe ngo fa mai o le o ma do o Edinburgh e po fe e ngo me ka o mer kamaro o ayelangi o fa tu lo mala tala o ala e mawangi ava ngo vo ile wa mana tu titi fieta usanga e ar o fa kula ya o le ala to inga social life ile le oi ko inga menga e mo singa va ngo eso isa ka mai kenge ia eso e sina wa le se ai ngola kam iyo ai fa mai o le kele ya li as mo le kele yo va ngo ia e ka ke fili fo mai o le tele fo ele au filipino au kuka e fo le au serve o ai o matulanga fa pena fa okay ala mangai ai o nei fa me foi liro le fapo me nga fai ka me ki isa mo ya so nga ka mo o ku ia am awa nei fa na njo inga me fa talo fa jo ya la to fa nga ngole ya
faafetai atu faamalo atu ia te outou ina nei vaga le fiafi ua mapaaga mamaia le tatou programe o le Blue TV nisi foʻi na manutufelo ena nei le moli au kilani nei manukau faatalofa atu maufolofa atu ia te outou ave pasi faatalofa i ave pasi ma ave taxi tavale lau pasese alaku kako faakalofa i kakafaigaluega i latou ma o loo faia galuega lenei o le aveina o le pasi ma le aveina o le taxi po le alava le toʻaiga taavale lau pasese po le upa malo le tautua malo le silasila totoa paua lau kuʻa lalo tau faalaʻitiiti le tilotilo le faata leai totonu o le taavale kau faalaʻikiki le faasepasepa ai faatele le fai matilotilo ia malaga kama atavaai nei lai me o ave taxi io ma ave pasi ia manatua foi la ese Samoa maigei igi usila mauskalia o Samoa sailoga e ku le pasi pe ku le taxi fakoai lolo le kokogi lo e malamalama lelea ai lau kamo manatu lelei le ave pasi ua toʻatele au felegi ave pasi foʻi nei ma ave taxi o Samoa la maua e tupula le mea lana e seʻiloga e ke kauguu logofoaga fakakokogi a o tunuu lanei e totogi muamua ia ga e roilo le ke sau foʻi falelei lalo a le uiga lau tala e isi taxi o ke alu ai o i ka ke vai ai foʻi so le fakua makaoge me o ave taxi ma ave pasi ta te maua aku ai le si kaimi foʻi le faasiusiu maka pe ae mausa ai mege o ave pasi makukua kama faakoekoeiga foʻi gai ka ke sa valivali ako pela i tate alatu ma lo tatoʻalua ma le e maua ai o ka kekepa ae vai le vave ole makukua ndi vai le sao faia foi lele ai mesi la wa ke le ama o ngere pase ke le ngo fa ko mato ainga vai lau koke fa paku le lunga ma fa ngai ka vi o fa ngai ka vi o ye luma ai ka ngole vai me ye fa kau mai au ka fa ngisi me a mai ngisi me fa ka upe mai au ka fa au ka io fa ku le ka la ka ke pas ia wa sia fo yo tatou fo ti nana le ni tu peltanga ala ki nganga mu me mori o ka vale le sika mi ala ka uma fa ya e ko sor ngai ka vale ai ni lo fai ma ko ngire pasie ka mu fi ama ora le pas ke la ngo fa fa le yo skai di ngore pasima ma te sa vali ala ke kango ala ka fika ai mo ai ave pasi sa mo ke la kana va ai la ya wa ke mo va o fa kanga ke le ai ko kong o fa tanga sa vali fo ile le televa ve tutun ai o fika lo ke kango ai si aki nganga o so ko irunga fa kalo fa mala passa mo o che kalo fa pe yo la ka mo mana tu le o fa kanga ke ai do ai fa sa vali ya kura o fa kura o kenge pe sa la ula yo fa ku pe mali ai sa vali pe la ke sa vali pe se cat walk fo ia pe ila ki fa slow motion fo ile le manu sa vale ku ile vai ngo fo ana le wange ia ai ko ke se le fio ko sa mo o ke sa fa ila no mai man tu o fika ia fa iso usu e ai ave pasi ngai mo ale le fa ma ongi kai ko ru anga usa fa ia maro ke panga mai fa pengi ki nganga fa e aku pu ngai ka pu wa ka ngaru le pasi ala kusor kio ka kele fa ka ingor kiro ka kele o camera le ke le tu si le mailu te fa sanga ji a or kio ka le lunga ilo ela riku ele kilo le luma kusa o le isu ma fonga le fa sanga fa pengi o maka matuanta avale se makua ika avale se polo maka ia ngai vai la ke iwile e ke ilo woso lo fa penge ia walo ke sa fa mai ku i vang fo ke i se ku ingale awa maka e hanga mo ele ngate fa se pa awa maka e hanga ka unga wa e male uru ile e ke ilo fa ngai vai la ia de tiji ve ka suinga o kia ma ia we ka fiola se le mali o ila e te lea ina lape ai ave pasi ma ave taxi
o le faitoto'a o le tino e ke le ainga whaako i lalo inga i whaikoko o le kingo o hea whaikoko o le kingo o maka ia se i kaususungu ko fui ave pasi e ringi so ngai ave taxi ia a maua se ave taxi e sere sa o le whaingonga maka i ke leo me foi lea linga lo fangia e pase se o mau pau a leo le ave taxi ale wari o mana tu le lei mana wari ave pasia ke fai aku e fa maka pu wiki mai e fa maka i pepi a wa maku ku o ko inga le wari a taro fatu ia ina i ave tavale u mala vale ni vanga o le afiafi le ngata ile ia so stanga ta fainga ruenga iyo fainga ruenga pe ia fautuanga na vatu na firma tu fa so la tele o ele ke fainga luenga i le vaenga i tele ai tupe le lava kurfa iyo le lava kurfa kuanga ku sa wa asiata kau ke karie ai o te alofa e tumu o le alofa o ele e te tango fia le cash o ele te fainga luenga i ngaluenga i matua tele le cash awangi fa so o ngi vai aso le asokinga awa ave ese o lima maletiu awane e nau ina mea. Faila unga luenga male wha maoni, ioe. Faila unga luenga male alofa, ioe. Wa ole alofa. E lau tuai mea uma. Ole alu wingo lau tala alofa. Alofa kampangi mar pisi ngisi da ngai. Ioe. Awas kama ikai mea la akau vave yo rima e kau kila singa mea whakai ka inga. Kama ikai mea ai aonge inga maua. Wa mai maua atoa ma fatu lo tele me mau akoa ya la ia le o le nga luenga le lei matulanga malava na mela le o le fautuanga o ele te fa fonga mai po le te fia le tatou por kalame nga ka vaku yo au kafa a e vai atu atau masua mai le tio wa kumu wa le o aso fainga fatau a e vai atu langa tu maulo fa maoni kauro ma vo pe fa mai asia tama tau te ia awani awa o le kai mi ai pa mai se news si Samoa e public mai o foi le wa ku le court matulanga wa tu ia o e po mo lia o ina mea po le ama le ka vaenga le lunga por kalame ma vea o ma womba ga mai e le ta fia la vale va tu lunga pe a fai on news ioi melea o le fautuanga le le o te vatua ia fa maoni manga o to fo ie o e fai fa ka e se el tangata le fai ngā ruenga o ele te alu te fai whaatau so le a ua le lava lau kupe so ia sanga fue iwe a ua e iloa le ele o lava se lengi a ua sanga fue a iwe a ua sanga fue a fua ma voi langor ma fua nga ya fua ina fa so Sofia ma fa so ina oe o le sanga fue wa e fai akurola wa ela kuro i ruma ala ke ro le yanga le masuka la le kanga o le mela o tu o matua fa so ina ya o so le tu la fono nga ke ya le anga e sa ko kongo ke pai ai e sa vari mai fa fo o ka so king io o wange e fa ya mela o ma o ringo so ngi si la ya so o va ye fai to tonu fale o loa e o mai to tonu le mimiki o kingo ai ala ngi check e o mai makanga ai ke vai ele i levanga kami ko kong ai ko sa vali mai ale le fa fingere oh la pe or kau malua mai ele su o la fa pe io la fa pe aka ika sorry o kanga kare kasi ala ilo le ya le au senga e ka ki e fa mer pisa au senga ile senga la fa au ka ofi mai ai mar ka ofi mai la fa pe ka pra me la vevesia na tu pu o tau le stai mino ne fa o nga e ta o le a foi pick pea ya sei o tau te ropo o tau wala na fa o ke manga ku hal na tu no fa mar fa to songa ni usi la la ke pisi ko ke fa ka fo wele le te mi foi na ta fa o tau pe la ka ke fa o i Queenstown ya e mo lo tala le te tol malolonga a foi me malolonga fa fe lo ia o malolonga por kalame ole afionga ile fai pule le sa avea ma fai pule lango ole ma tang wengo leo ia le fionga ile lo ria pule ai foi matasua ia male tofa ia li of atau malama ia mi se fole to fine ia Lisa Marie
a to mo ta to no program asi ko fa fo me la ka la le a o ke ia la ki sa vale ko ngor pik pe o ko ki o no anga la amela le finge mahodi le e pia ma alili vo ile o la se cheka ke lo hale checker pi o la mafia fia pi e folo le checker le finge le ia la turo le van kami solo ai kua ane ia temina ia ita lai fo mai ka kire o ngo ngi me ale matua after le ia ile sainga le finge sainga le ruma sai mas kengi sa mo nga finga ruenga nga kai mi big bear tole hele ile va ka fa ngo ko sainga le fa sainga le si o nga le fa ka fi mai finge le mano ko vai nga ko nga fa finge le so le ngala ame ko ngore skinny a fo ile le ke so le ai ko sa ka fi mai dum hola si ka nga le la Mane ka alala wa fiki so ro fa fingi ai ke vai ko ulu mai lano o sipungi o ka mai ulo o man ko pik pe ya o ka mai ulo palala si mai o ka fo ile le pakaku ilano ka kangi le ka ma apa vo ala rei puki ka ya sawa i mame o pe kanga arunga sawa i mame a sawa mai ko ngore o for finga le isoni oh my god boy o fapia ka fiolai ar fingi e o te loe le te fai ta tu tina sa so ye ko ke fai nga me awe ke haru pa e ko ngwa e sa la po ai fa wala ika ya vai la de ko ulu ila lo le kello de me ko ulu ila lo inga de pikpe sa wai ma me a uli wi vai ora se ofu mana tu o ka fai mo ngoki mo la o mana tu e ka kere yo malo lo mana tu ai le si ave pasinga ya engeriko ya so ela de ka wale ngo yo kere ka ufi pe mo ke ngu mai fa mtalanga esko ingo engeriko pa wala le ave pasi e la ko uma ko e va ku turn in ele ai mangsiriva ele mangsiriva ko se pa un pasi e va ku nga o pepa ka ilua kala ka ma ka ilima kala ele hau fo ilunga se lima se fulu ai e uma ya fa mai ya me o kire me fa ku ngi ko si diva fa mai ya le ngo waru fo ya ka mo fa kala pepa mai rango kele la va fa ka si diva ai man to fo pasi sa mo o le ngo ir si diva mai nga ko e lakua po wa fa so or me le pasi ya ai lakura mo o furi ma umi ho man to fo e alu e aver pasi yo asonga sa ka fa ma malu me lo o furi le e alu la ilando idi mo o furi ma umi ai fo i mai ma ka wa ngeri ko fo i mai wa fe wa ka u i pel ten top fo ile mai nga ko ya lang ko ele sia so fa ku ma ngeri ko lang fanga oi fo ngeri ya nga i fo ka mi ki enge se ro ma ai i le vanga mi ngoi ka ma la allo so le enge ai va ko u wa si fai ore sau ko o palala si mai o limore o fulan ko tau fai sau ore si diva ila no ya wala ngai fa ta la fo ai kiringa fa nga fo ye isi ya so pisi va pengi eu so i markila makoia ia baila oi pule mana fo yo to ya fionga ia li pule o kampangi a fai so o lo su e o mea ko ka enge ala o fenga lu ai le fo fai sa a makaro le nga enge ki vai du a ke me pala si mai le pe panepi enge pala si ele ya ya ola se fa te atuana ya wa te lo le wa fa tonu le fa o le ala to join mai tato wa malo ale fa ke ko fa silanga ya tato to foi la ya tato malo longa fa felo i lo tato malo ole fa mo ngala so fu o te mai tai o ula la umata ma du tele la tonga lo lu so ma lima tu sanga ula la umata fa sila yo na utina tulunga lo fanga mai nei ai nga manu tele lo lusu malima tu sanga ula fa ele tua le malosi awar fenga yai ia manga luenga tene le fa mo le tua yo wala uma alo fanga o matua sunga se yuli solo ya mapeka
ya ngata fo ile ya sister ta ya opo and brother Tino ya le na ia fa popo to fa manu nga sia ta mate te ya e te ole tu fine po le fine fo oni tele la tonga lo lo so mo lima te sanga ile so ona ni so ta to fa silanga lava ya na batu lo la ile ta to lo le malolonga o ni sine o ta to fa silanga o le 8 weeks challenge le ale mai ngale fika fitness por sunga su ali no male la to fo i male proclame le ta wo yo proclame le o le fu ke ma fo po ke haru ke join nai iyo e fa yele fu nga pa ngor tamale a fa yo le te nau ina ia fa alusi o pa na matulanga uma ma koe fa au file leilo o fu la sauki nga le nga ka usanga le wo fa ya kunga wo pa pasi pi wo le o ya e ma je vo o pe la we sa e fia kama ya i ka usanga wo ke a wo le ma se me o ko yo fi o ela le fa ile fu nga pa nga down valu ina i Melford Parkway Melf amtalia ile aso to na nei ia pe e fia join Pete Restara e langolango malosi ele Digicel ma wo foi fa ilonga lei ia mo le o le afa manu ina valu vai aso ai transform a to ai lutino ni so mtalanga fa so tai ia le sunga ia sua lino manua ele numero tu na julunga o fa o tasi ivo no lima fitu le se tatou fa silanga tu ina tu lava fa silanga nei o le fundraising sa ili seleni ia ale au soka mai i Samoa i la fionga o Vaipuna. Ia o wo uma ma au mea mai o paanga ringa te leo suli mawhioi. Tamba whanau ia ma Samoa uma lava whaali tau langolonga sua le wha moe moesa ili seleni o le au soka. Manu ma lole nei fo i tau sanga mai ia i club si tono si tātou tunu i Samoa me la fionga o Vaipuna. Ia le ole a malanga mai a wale lan tu sa ringa sele ni fa ta pena ile fa inga malanga e fa ima sui fo i o tanto tunu mo le tau sanga fo ia i ta longa fo i soka ia i le tau sanga fo lua fero suma le lima ia so ani ia ile aso for le ile fa le fa fia o le tau sala mai ala ka manga o nga e ala so ko ile male stona ia il fa fianga mata utia ile ta lofa club Mother's Day bash mai ile fionga e mongu tia po o the Rose io Rose Domenico ia moso oi band DJ Boza inale club tausala ile aso to ana nei pe afa pe e tausa ili la vase vaenga ia mo e fa fia itina ia ile nei foi vai aso ia maritanto fa sisiranga fai un tato tulile malolonga au fo ni ngalo le fa moe ole Marist Otako male lato fo isiva sa ilisil ia sa ilisil ni le stosu britasi no ngole aso to nai ile South Dunedin down hall ile ta o leono ile afiafi fa to so tickets so soni ai fo ia i fu fuanga ale Marist Otako awa fa moe nga fo i moalo mafanau ia aulo o tawina i Samoa tausanga uma e aveia lantou se leni e fai me alofa ia wa fo ile tapu ina tulanga wa o nga tonu o malisi i Samoa o to malava inga o tako o ngalo le fa moe ile fai ungo fo leve aso aveia itina tatu marolonga foi mai fa feilo i tato malofa lonia e lunga o le proclame ale tautaya e male Blue TV ne vanga fiafi E fia Pacific Easy whaelo atu lana whabitoa mo le aso sao tina male masira atoa o me. E whase fun whaelo atu beta i lua se lau ta lau sau nia mo ana paanga. E lua se fun whaelonga mo Samoa, lua se fun whaelonga mo tātou i New Zealand nei. E se ina whaelonga se fulu i aso whareilo wa yaso de tasi. E afu atu las whareile se fulu o me. Manatua o lo whaawau fo i le whabitoa e nao le lima tala tongi pia e whaanga i le Pacific Easy mobile app. O lo avano fo i le direct transfer ti posi mai elo tupe i le tātou account ma whaatino i lungo le telefoni la whaino tupe fa momoli ai nga fa bitoa awani ngalo silia mal fitu se fulo tatu la fa sopoli ai New Zealand olo avano fo ya tatu ofisa o Tara o Tahuhu mamangele mo nisha fa talanga bala au telefoni o balselau o tasiono no be siasi ile apia foringa Pacific Easy o lunga lo penga tafailangi www.pacificeasy.com Pacific Easy o lau paanga mo tupe fa momoli Samoa. Ole au le toe
taiaina ulu whao, pe o te sāsaina le whala e pe o le whaiva o paula. O te le toi au whanga ina fo i le niu loa, pe o te toi pāpau ina whātupe ua muli o taulafonga malona whalalaki. Au wāu sā moa, mai lava i le mata whanua, se ia pā ia siu whanua. Po le tolo na fau sele ai le la. Se ia pā ia le pito whanua o le vai na sali. A wā ua maea o na papae o na tupua, ma o na papa whasau, tu lou via sā moa. Ai whatalofa ma whawhelo i atu i le whita whawhonga le atu nuu. Whapea wō mau mea mai, ai meise a inga uma i Samoa mātu nuu i whafo. O le nei mitanga ruenga me tutisi pito nu uta i satu paitea nei. Pai ia lava lea i le su Samoa le oi, ia tavu i mga su. Whapea fo i tapa au. Malu tapa au le whano, whapea le ala taua. Aua tasi nei le fina ngalo le mitanga ruenga me tutisi satu paitea nei. Ina ia fausia se malu fau. A wata po inga masau dinga uma i lo tatou tua. Ua silia nei ma le fast food tausanga o le malu o iai nei. Ma ua iai vaenga ua mo mia o na toe tapena ma whalelei. E le ngata i lea. O a fianga i le tau. Pe a whai e mamawhati munga. E lo fia ai le lauwhanua nei le ele i le vai. E tau ai le sila ma le whatau o le soifua maloloina. Ai mai se o le saunga le mu o tangata uma e auto vaa mai i to tono le nei lotoa. O le ala lea ua tasi ai le tō wha ma le whau tautanga i le nei kānesia. Se i whātino se tau sala online mo le nei wha moe moe. E ala ese le fōai ma le anga le lei o le tātou tua. O saunia foi ala tele vavave, whaateko no losi i nei ono pou. E sa ili ai ma whaatino ai le ngā ruenga. E so tau au ma le lango whaatasi o lana whanau. Mo so se wha moe moe o le au ma le tala le o tātou tua. Ai mātou te whaatai fo lau ma whaalolo ma au. Ne i o ia lo whaleta ma lo tau apisa. Whainga tā o le maa e le tau la e ia. Mātou te tūtū pito vao ma mātou tālia lupe o mau i sau whina ngalo fuote eifo. Ma sau tō wha le atua. Wa amo tau ato ma samo i le ala. La sau a au ma fola, ma sau ma au e ala i se seleni. Mātou te talia lava ma le nganga whaftai tele. A wao upo ale tusi. Sili le manuia o lefo a nailo le na te talia. Tātou talo sia ia, ia tātou osi taulanga whātasi, e ala i loo tau a awha wai. Whātasi masa mātou ngā luenga whātau wa. A wāle wha moe moe, mo le whi au matala leia le atua. Ia soifua me ia maria.
se fulu minute ona tale o le tula e lima ya mantou New Zealand au te loa to lua se fulu minute ona tale o le tula e ono i Samoa. To fa talo fatua inisi o le ua mafai ona au fangapoto i lunga o le dei foi tautua ma le o nanga lau Blue TV. Ya me se por kalame o le tau te iai. Ya male manuia fai volo tato tunu. E le dei foi panga le fiafi pe ona u fai atu. E foi mai loa. Fa fe loa i loa u malo lunga o le proklame. Te fifi fai loa atu. Le u maua so te inga mo le taimi mua i lunga o le tatou proklame o le tau te iai ma le Blue TV. Le fionga i la loli. Ioi, o le alo le moango ti a pe antatou tarangoa i ngafa tau tupu. Ia, o le sui fo i o le fono, ioi, ma malu a Samoa ma le pāle mene, o le fionga le whaipule, o le minista lango fo. Ia, e ui awa, wha ma vai o no nisi o tūlanga, ai, e whaarupe ai ma malu tau ave a wa Samoa, le fionga ia whipule ai, fai mantasua po le fionga whipulea i fasa valu fai mantasua. Ia, ma le tau sala foi, ia, ua, io e longa foi lana tau tua ia Samoa, tūlanga foi, ia o le longo pui li ina, o meo tutupu, o wan fai ngā malo, me se fo lana fina wina o le, so engo le ami o tonu le tanto, uturu, uturu ala o tula fono, ia le toma ita ia Alice Marie. A tono si taimi ia, o na taule o le vaafolau o le fitalinga ia la vea poli tofa ia lio, ai o te fifia fai lo antu. O le ua fio mai le fionga i le li fai pule e a minsta lango e a le fionga i la loli e pule talo fantu la fionga fi pule ai malo va se lua le tau sala ia lise e a ilungo le tanto proclame le tau te ia il nevanga o le fiafi malo le folau Yata me se foi el proclame ma la fai foi ma le tau sala nei pa talo fatu ntulanga lo ia Samoa ma la fa sausaunga ngata i Samoa nei ia atu no ma maolo ai tau malele ai ia tupu matamali o Samoa ma se foi tau langa soi foi pa yo ainga ia fio anga no ma se le tu malo ma le atu no ia fatalo fatu tu langa lo ia tu langa maolunga wal sao nei tu langa le tu la le fiafi ia talo fa siata mal por kalame matango fie malo la vatati tau foi fatalo foi langa le yo le tua vai atu le se sangi fa manuao mai o le tanto o tu malo se fo lise e se manga yo le lango lo sei io o folinga ata e pe momoli mai ai se a tala le le fa fo mo wa tanto o tu malo se fo manuia le fiafi ia vi le tua siata yo tato a la vale ata ia o good news level na mo tato ai me se lava nei vai time yo pe ngai lava mal feso a ingore tala ile lea mai le matangi se tulo ia ai o tfatalo fatu lo topa ia malo toma mali Samoa ila fasta usanga le nei tu la o tfatalo fatu ile fengal venga malu ale Blue TV ia mai sile fofonga tato por kalame ia mai la to lava lo mo mai ia le nei fatata no anga le nei tu la iso se vai nga lava o le o fia lava o lo o to la lai ia fatalo atu ia Alice Marie le nei. Malo lava ia famnuina le sua fo yo vai me uma ma se fo le nei ama no un fon tato felo o le o kau vai ia kui lau fionga ile li fai pule po le lau fionga ile minista langolango o vai a kwari ia lau sunga li wa fafo pe wa kala vo ele o tele o le o se tala tau fa ele fa se le si ala ka wa le si le kapa a le ala tau a le o moni ali so le o matua pe wo to fa fo wina io e lo tau le o por tusi o amai asiata fa tele fa ia le nga e tato malavo le wala lavo le na tato de sava valiai o le ale alunga o le soifua nei le matua o le soifua ia po tausanga foi ina maileli e tala le tusi o le fa tali le fa fo wina le malos e no wina fo ina me o ia fa fitai o le meale ala yo no o mimita ita mai titulo wa tamo le ala taua io e o wa ke kaule lo ia le la tu na fa sale le anga i nganga e maunga i nganga i fo maunga o te taule lo tele pe tau fia te talo io a o le wa kwala ia le i le sipito fa sale le anga pa lauli ma fa solo tu le ala taua ma o kama kakalo ala kama le la e mori mawina i lau sau no anga ne yas ia e fa manuina ma vi elanga le tu ono o le fa tu amba o le tava no
O le ama tātuna ia ufa afisili o le tāu tonu fo esu ile matori niu le neia fiafi. Lau fionga fipule ai. Wa le vauna ufia maua se avanoa. O te fisiringi ai lau fionga. E tu sa yo mata upu o tele na la walunga mali ya e tonu le tātu o tunu. Ai ele lei lava lo kakango sa o e asu mai le mata o le vai. Awa e au mai le tala lea, e au mai le wha mau mau ngā lea, e au mai le fina ngā lo lea. Ai ata fia inu sa oha, o ka halu sa oa e sa iri le mata o le vai. E a mai ai fo i atu, e tofo maa ngalo tonu a ia ina. Ola o fasili atu ina i vaenga watula i mai. Muli ta o mai le mata upu lau tele lea langa yei le tala o te fia fasili ngia ai lo wha maoni pe yo upua a ngia i lungo le social media ma le ea ma le lalulangi. Ai o te fia a mata mai lava le whaataritara noa ngai sofina ngalo. I lau malanga le na ta ua i Amerika Samoa. O lau whaafisiri. O le ale au ngā lau whai ngā malanga atu i Amerika Samoa. Ia a ua tele ai ma le tala ave ma tūlanga whapena. E ma whaiona e tau sau noi lei tū whamulmule. Teita puala. Alo tu ma lo e faisi to atele o alo ma whanau sa tau ma whai mo ngā runga whabai taimi. Le ai ova ma le lima sfungu tu la lata se lauta me ti le wanga ia tu i au se taria. Ia o disi fo i le wa i New Zealand. Le fa tau sau mai nai to watunu na ula tu fo i fonotanga ma sa kina fa fo mai. Ia ma si e fo i nisi o alo ma whanau o le tu ma lo. Ono lo fia o lava se yo vai ma umata i tu. Po le a se tūlanga o iai le mea o lo o api ai ma wha mau tū wai alo ma whanau. Wana o tala ave a atiata rea ma tau te whaalongo ai e lei e whaapea ma whaapea. O le malanga lai tutuila asiata. E iai alo ma whanau o lo tū ma lo na poloka loa le malanga i atunu mau peonu. Sila mau stadi a ngā ruenga whawaitai. Ia o ui foila i e leisi a wala. Na o talo sangaina la ia le pulenga i company vale skakis. Se ava no e vatu ai alo ma whanau o se utu malo le wa leva na taringa. Ia na whaanga alo leo le ava no le. Masalo pe la tele limas furu mon tupu tamaiti lei tutuila company. E tele ala ina mātou tala loa whaailoa mai e alo ma whanau. Tūlanga ma ale la ia le ngaluenga. Ia matulanga o lo mea o lo no nofo ai. Na mafu ai ona o walu. Asiata le o la fato a alu ai lea. O le wha tolu lea na o malanga i tutu ila e asi alo ma whanau. O la o malanga la lea. Na o walu ai loa wai ai alo ma whanau wa vili mai company. Se pule ai. Wa tau whalong tata lau whanau. Wa tau leu stai foi tu la fono company. Ai pe mau se taimi te fio mai se fai se tala. Na mafuai na o malanga siot. O alu la se tau tala noa ma toi fautua ma tapu e alo ma whanau. Le anga esia le ola ma le soifua i savai ma upon. E se loa le latu le lau telo le lau langi le tau ngofio o pe o le pia tu lou lau whaafonga le atunu. Ia e maisio nisi fuala au. Pe lau i le ana mafuai na o malanga. O le wha moe la. O e alo ma whanau le tu malolo o ngā lulua le company. Ia matoi talo sanga pe toi moa nisi avanoa. Se e watu aina isi whanau i o lo whaatalitari lava ni avanoa. Pe o le stalatu le nā seata le mafu angana no malanga te tuila. Ma lo whaavitai lau whionga le i le li whaipule. Lono winga la. O le mautala ma le mau angi lea e au mai solo le social media ia ma au mai e nisi fo e le fia i le whainga malo ma tala ave tangata i le mafua angana e whai malanga ai ono o nisi ma ta upu tau e ni tūlanga o lo tutupu ma vaenga o ni whauwhaunga e ma whainga e sau ngoa e wha maungia pe le wha maungia o lewa e wha iloa le vaenga tonu na e lono winga i le sa o i wha mtalanga. Siata o le upumoni le nā. E le iai se ma fau i tu langa lewa e sau noa i mea i te tupu. O le mafuanga tonu le nā ma le upumoni fo le nā al whainga malanga le na o waluai. Pe ana o whai atu a siata. E le whato a waluai
tolu le o malanga ya si alo mafana wo si tu malo mai pa fetai ya wa mo le tava no mai ai le taimi le asi ata na tupu ai le fa fita uli le ile malanga ele itasi pe lua ni ala leo pole media na so tai mai a chau imta pule ai sa au ta fio ona ye lo langona fo de sa ta tai tu malo ele va ve se mea mali ta tu ta fio mai a le nga wa ta upu ta ti se a ta va ve fo te tau ona ta no fo le ma fa pe yo tu langa na ele ai se fa sa onga sa punga ia ma fa sa la longa le fa vai ia poni upu foi wa so ona la foi lunga ole pena ta fai lang fa pena o walu ono ni si tulanga le ai o te le mai mawa so te mia sia te na me mali mai mawa fua le minute lo langa e fa alu vale le na tulang ai fai se me man wi ai le tunu man wi ai lo tu malo ia man pion mafu angale na o te le fa sa o ai le ia upu matala ma fa sa la longa le fa vai ia wa so ona nunumi lunga le penga ta fai lang ma lo fa tai ya ilo fi pula ole nganga tonu le ala o mana ya ile ta to wa no le fiafi o ma fa foi le no tu lava se e fi mai se fa se tala wa de visi sa o le nga le tele le tala fe avea iso lo ma le le ya ma sa ni vo ne sa no le tai fo no le o le fainga o le fatu tu le tu sa mo o tala e le va ya ai le ile sa vili ma fa fo ma wana tu a o le la wa o se va ai ngolo malanga le na ma fu ai si ta mai numi le tulanga o le visa pe mika ma tulanga fa pena a ai lo no winga la ia na pauale o le vaenga pe na tau ye si ta mai to alia fo ilele ma si ta mai fa fita uli le nga au mai lunga e newspaper Samoa o le tulanga o fe fenomia ina ile pe mita ma le tai mita unu ma le tai o le va ma tulanga fa pena ai ua o le fesiri la le te fia vai atu ia ua avea ma vaenga fo ilele wa e filifili ai pe wa e fa ma vai ai male malo tulanga fa minister lango o le a le mafuanga i tu atu ai se awa e filifili ai lo la e failea e faia le tu ainga fai unga o se fai unga kele ala foi io e fa fonga le tapu ai meli tu malo e mesole mata wa tu le tunu faina fa ali sofina ngalo ai ya sia ta ua yo le o le fa fisiri le wa o ya wa tasi le va enga le wa tau ma ua i lau fa fisiri tu langa foi le permita wa tasi le tala sa matu ai longa nga na fu e mai lunga le media male ma fa sa longa foi winga i lo tangata wa alu fa soli tu la fono pa pe mai wo solo mua i le fai pule wa tau fa o ngale ma lu si anga po le pawa le upu moni asiata se o tato uma tato te lo fai tau le ale tato te lo fai tau le tas ali ele ai se tangata soifua ele malama pe amalanga i fafo so se atu nu e ia le pepa fa atanga i malanga pe ano fai atu asiata o le fa atolu le no walu e fa alua na o walu e luane ia le tamale i o malo pe mita i lunga mlai va lele mali te ila o malanga lea o le upumoni le la fa mtala atu asiata o la va alta ya o lea o le fitu fa limba ia o lo no winga e fe tau ia lo tau no watu e mik Samoa ai luane lo tamale malo pe mita lo te alvalua tala fali pikier o pe mita ai o tal watu no malai va lele fangali ai fai mai la fai ngaluenga pule ai sa weru le va ale ele taina le fitu o le ono fa limba stem fa pena no le mana ai ono lo ulangona e to tongi la le tupe langa le asu la ticket ai fai mai la fai ngaluenga le ai sa weru o te pole le ala na o walu mo tino ma le wa ngai ma le fa tanganga ale company va le o te alu ai te tau no yo le talvan o tau no yo ai fesili mai le official le immigration le lunga o le malevale le yo fa mamla male ele fa pe na una na ina se va nga se ei na o fa malama ina va nga umba
vili loa ia le uso lea i pe mita fai loa mai o le la wa ve tau vai pule ai am sa mo le tau no u taimi tau no vai yo fai atu lo mali wa ve mai o company valili e no fa tali lola ia mo se itula o le taimi ana o atu ai le fai loa nga e le uso lea ma le company ma le immigration ile pe mita ia fa tanga lo tau fa mai le ai ni winga asiata pe ona o maua sa tau faahali o malos sa tau faahali le pao le ai se me fa pena tu moli mau nei tamali i lo lunga mle vale le sa matu tal lo le ia o tala wole le ia sa oi lo sa noanga ia au le tulanga le na o fa ma vai ia siata ta musu e lava e afia le nei vala winga ma nei to finga ma malu le atu na o manatu e te tau ona o whaase tu a ngalu ma lo to finga te manu to finga le anga to finga ma malu le atunu e le te tau ona afia ai se saili le meo tonu po o fea lai fai ei a o fea le tau unga o wai e a meo tonu a oi sao po wai fo ese se o le watu wa ia lo tangata fai mei e le aiso pe mita asiata o le upumoni na o fea wa ia male kopi lo pe mita ina wa fo mai ma fe lo ai fo male tai o le tunu na ia te u lava lo pe mita le temile na ale upu le male fam talanga ma saunoanga me Samoa ele ai so pe mita ia se na le tu e fa masino le mi oton e ia il pe mita ia pe o tu langa le na ma le mafu anga fo na se na u loto malia o te whaase tu a ngalu mai le tofinga. O te le mana o e afia le wala wina mai tofinga. Ai se sa ili la me lea. Te sa ili me lea po ai me o tonu le pemita lea. E o mai la tamine. Ia le ai tali lava po fefa iai. O no le foi tali sa utu malo. Pe ona mato fe lo ai le tamina maonga mai ele nei tala fa no. Ia o le pauale o lo popolenga sa ye o lo utu malo. Ya sa solongo manuia lava ya le foi fa tali termine ya pola se time sa wol sa no anga tai foi sa ma fe lo ya fa pe mai me e sao o le yel permita ya mai ni si va nga o ya fa nga tele na seta o le wa fa lo atu ma fa nga na le ona fa se tuanga ma lo fa tai lo vionga le lo li lo vionga pule ai o te fa ya tu la utala o le matua manino ia ma le mana malama o lau forsanga. O te li lope sa e maa ua le maa por kalame ma le tofa pa uroi au sange. Sa fai atu i nei. Sa o maua i nei ia le fo itamali i le ngalue mai Amerika Samoa. O la ofisiri fa au roa nga ofisiri ai le maa por kalame sa fai atu i nei a o malanga mai i le au lakapi fo i le attack. Le sa malanga mai masiona falitua Amerika Samoa. Nga ofisiri ngia lai la ofisiri lea. Ngai ai se pe mika o le fionga i le aloli. O le tali sa o a lewa e sau no fo i aina wha manino e roi lunga o la uporukala mi tu loru suafa. Ioi, e le ai ma se me ka o le leo se pe mika otherwise le talia i kukuila na tu inga whainga. It was just a matter of the time na o tau nu atu o lau wha tali mai ai malai ma aleli. No no inga la. O le alawa makua o nga kasia malau wha manino nga. Sa mawalo pe mika. Ai ole mela le tau fa toila utala wa lela o fa fonga sa mo fa tau fia fe ma fe le fo wa boy lungo le prokala mele ne fia fi ole ala e atangia mai I ai ai se va e ngai ka kaungo ofisiringia fa media ya o fa ko ese akula le ofisa va le ya o le va nga le fangari o fa ko ese atu le va nga ia walanga afu ia I fa fitai le la to fa alo mawalunga sa avaku I la wafionga atonu o tate tiro ta itor fa alo mawalunga le na va nga ai inga o avaku la le fa alo a le o li o mai wa te le lola po ai o Amerika Samoa po ai fo o poru le anga ngumi ai le na avele anga ina la le lautau watu matulanga fa pia makele ai lo ma upu makala I la wafionga o ia la se kai me wakau fa ya ko singa kala makanga ruenga po o ia va alele ma ofisa va alele fa pe atu fa malulu atu pule ai ngai mau kala wa fa ia lo ka mali anga
onga o mākou anga avea oe anga mako le kulo wa le upu male wa we faisa o tala lisi taibi ana matou le o so vale fo ia ve oe le nei va ai le amatanga ia se mangu o le so longa le ia me o tau ia se vanga fa pena o tupu Asiata yo mal taimine le se me o tupu. Le se me fa pena o tupu pa wa le o langona. Ona wa ave se le fa mtalanga wa fa ngalo pawa po lo malo si anga i lungo mle valele. O chad wai. Ai o le me manino a male mala malama. Pe ono fa yatu. E le o le va ale tau o wal wai. Ai o tele fia roi fo le va ale. O la tau na mafuai ona o wal ina u fai mai. La eva noa. talo fai Ia na mafuai loro va. Ia wale le la walu. Ono le tau fa tu nunga o chad wai. A le o va aia. E la manino. Ia pel tu langa na le fo wa alu tala le na taimi wa se o fa nga le fai pule na mal si anga ai fa pe a o le mi sta lang o lang ia o mai taimi nei ele yese tu langa fa pe na o tupu a pe wa fa malia mai pe fa tu ese mai pe fa ma lalu mai ia wa ona o la to ana fa pe te alu ai la o va sa asia te le se me tupu ai o te le fi alu fo le va le na na o ia pe o tu langa le na le pomoni ele tupu se me fa pena talo fai ma lo fa dai ia ua tau fo i malau o fionga fo ia malo le ai fa dai lo fina ngalo wale o fa fonga samo lango le unga lo fisili mua ai se awa e fa ma vai ai wala ngai moni na uma lo le ma fa tala no nga male fionga ya ausangi po roi a pa roi o ina lo na tupu mai ai le manatu pe ai se awa e nau wai lo te fa ma vai mai le nei ia ai fa tai o le wa e sa no ia wa ele tu fo ile to o wa te pa ile data ia ai na ia tau sa ile fo ile tu langa o le ala se update mai o le vai ngai le tu langa ai tate le me ia tu ile se fa fasili wa tau mo mai la se update talu mai na faila o filfilinga le fa ma vai ma fa se tu anga lu ma se tau o to mo se update mai o le fo ise tu langa o le ata o to ia ile vai nga ma le mata o pulo fio nga le loli pule ia le taimine o lo tu lava le fina ngalo le tai o le tunu uma le kapeneta awa fo ia le filinga ma le filfilinga ia tu langa e fitu na ia la au fo il fato anga po o to finga tono le o le malo pe ia tu langa le na lai fo io na fa tali o mal taimine ia po le ale fina ngalo po wa o lo le manatu asiat afa pe o lau wa fa ngai ngoi se sa ili linga po se su ngai la mutau ia afa pe le uma ia ai o tu langa no fa tuai afa pe wo menino le mata le vai ia ele pule au sia tel tu langa le pule lava le tai o le tunu ia malana ka pe neta le feelinga ia pe te tofia i se si va nga le o mtanga le nga le malo ia pe mana ia foi le wa tau tua toi lava i talo au fai nanga po le al tofinga ia o le mesilo le tatou tautua le atunu sa vavali ma le faamaoni ia e nana faila tatala lau tala no antu ye tu langa o le va tu le ai e tau o le ki sa ngola o fionga le foi pule po la o fionga fo ile sui mamalu o le alu lo ma fo se upu fa sa mo pe tau tala fe unga le upu fo ile le masani so ile atunu ai o le vaenga le o le afio fo nga ile fai misa ai a fai foi la tate ma fau ile upu lono winga la ua tau vavala mai ai male tu ai nga mana tu foi lele pele o le me e ua tau vave male fai unga ua fai ila ua fionga foi lele tu langa fa pena o le ka ke ka mo fai ka fa kasi upu a wa a fuala e pe fo le tala la tunu e fuala ka i ke pe fua foi le a o le winga la la tava ya tu le mata upu le manino malona tatianga ele ai ke ri ala ko fosila ula makau ma fa nga so pawa mam tulanga uma ole ma to manino ayulungal ia o fofo il tangata fa ia fai unga ile ana na fa pena to sa utala ole si vai ngo te fia fisiringi ala o fionga fe pule a o ma walo o vanoa o le tulanga le anga ole upule na mai tele inisio o fa tala noanga ma fa pe mai o lo ia se masalo mianga o la o fionga ile keisi le nei ma le moli mau le tama le nei o Samuelu sa o fa tala noina ma fa pe mai o se faunga ai le ya lo ofisiri sa o kwa ele na tia ma le alo vau fo
nga e whawhauinga ringa mea. O e involve fo i le whawhauinga ringa mo le mau ke le lava. Ua makua a fia umai mea umai sa o kala ko inga vole ua a fia umai ma amu ma au. Atu ala wo fionga e suiba matu. Alo asiata. Se olo vesili pe se vesili se lo ia. Ole pumoni asiata. Ia. Se tate musua tate alo sa ma le upu ole faufonga. Po ni me fafau. Ele se nganga siata fa pena e tupu ilo utangata fa tauva. Si se foi asiata li taimi leo tupu al fa la velea. E tupu fa la velea o faile tonga la wa pinga le banga fa fai. Ele ia se o matou na iloa ni tala anga mani mentu tupu le na taimi. Mai le foi se o matou na ano ile na me. Pa foi ole ango uma tau faonga ole ia o upu fai le tonu a wan fai nga malo tula. Ele ia se o matou na manatu ma fai. Pa wale tulanga sai ai matou. Ai mai se foi o nei. Ole misi alofa. Ole misi alofa i matua. E ona si o la alo leo tu parfa lavi. Ia ana dal fa longo ai le na taimi tala ave. O leo masalomia. Ai siata ina ua e u le filinga le tamai tai pale mia marka peneta. Wa filifilia u i tono mtanga luenga o leo. Ma ua male fionga le minista matenga lue. Te yale wo o mai langona fa pena. Tilo ile vaenga mtanga luenga siata e me tawina foi la ulea mai tau. O le minista ma le minista lango. O te fatu sa oni sao po ni matai o se ainga. Mfaino fa pe atu. O le sao foi lea ma le matai i te tongo se matanga luenga. O mea umala e te tau o na hau le vaai ma le sila ale sao po le tamao le ainga. I tu maolo na au ainga. Ali. O fea le mea lai fa ale tonu. O fea le mea lai fia fa ale lei. O le ale mea la wale lei. I la ulava ai asiata i tono tanga luenga nga tofi ai ma ua ma le fionga le minista. Sai ai vaenga na o mai tawina e lo ulava tangata. I le mata upu wangia ngia mala walunga i Samoa. O le halo le ama se whanau fo i whaasino nai mtua aia. Nai matua. Lea sa la vea i lunga i le awala. Ia. Sia tele o sele tele sa utala i tu atu o le mta upu. Ma wale na o se silingia foi. Ma awala lava na faatino ai le neinga luenga fiso soani sa ilingo le Hamilton. Ma le fiso soani sa ili se mea sao. O lau le fiso soani te tono le mamatanga luenga. O tele manawa siata i upuia mai so a inga i fafo a leo te sau fai. Ali. Tele mai tala fa pe o le ainga lea ya, le ainga lea. O tele mana foi. E tele mai ni tala nisi matanga luenga, ma nisi minista, ma nisi le tunu. Ile mama tanga luenga le matanga luenga. Pe o le tu le na fuafua ai lo le roto. E te tau ona ofisilingia. O a mai le mea lea. O fa apea mai le mea lea. O fe o ngata ai le mea lea. O le ale lape o le mea lea. O le tu langa le na lai ona o savali. Ma o wa ngai. Se fesilingia vaenga o mai se fa alau le. Ai le ia se nga fa apea e fa fau se mea. Ina ia tu wa ia ses. Pau tu langa le na o manatu ai. Ina ia mafai. Ona maua se tad. O le tangi fano mai le ala o matua ma ainga. O le alo o le aua. Ua maliu. I se whaalawelawe whaafua se. Ai le o maua le na tupu al whaalawe. Pero tu langa le na tau whaapula atu. Ai a siata le vaenga wa e whaafisidia. Lono winga la e manino la vai matua mamawa o e mase mafaufaunga. O le upule tau tuli le whaonga mai e isi tangata e te e mata upule ma ilantou e le fia mai na e faufaua pesa e iai le faufaunga. Le alaua e saunua manino. Le ai mase na mea. Le ai mase lava. O le fisili o te fia fisili i lau fionga. Nga iaiso kau karikongu nga e uma e lau loto alofa lea malau ngā luenga fisosoani lea mana ia lau whaataita inga.
i lo au ainga le tau au ainga wai pe o le sao le fionga le mingiska i o le sao langolango ku sa o lau fionga o le o tua i le sao po o fu kula fale le sao pe aku sesi i le amainga tu la fale i amainga i to tonu o le tatou family orientated le ainga nga e kau I ke ai pena tau i se langona ia te o e ke ongo e uma e ngala u ngaru ngalo fa malau so songi le ai ko e uki ai tu lo ole o facility sa na ye so tau mana tu e uma ele mele la ka wa fai ai uma e ko e uma ia e to e uma ia maka o kau ia o e mako e facility ai lo fa ma ongi ma lo to lo fa na fai ele mele ele ai ma se nga ma se manatu fa pena sa tupu ia te o sia anga fo yo tele o manatu se tu langa fa pe o se me se na o manatu lava o se me sa o ma se awala o se awala le o le sa ili lea o le mafua anga po fea lai to a yem ta upu lea ina ia mawhai o na maua se tali a si ata o te whapea tu fo ile mātou mafutanga ile matanga aluenga e sel whare whani o le mātou mafutanga ile matanga aluenga ile fionga le minista ma le vaenga I komisina lango sui komisina ia matulanga tofi maululunga matanga aluenga ele ai ma se me sa tupu sa matou fe alo fan o le fa ngo fie foi le no tala loa I le mtaupu lea vai le ai ma se si le foi se si na ova pena o ilo ai o ai na mafuai o ai tu ai o ai na mori mau ia pe o tulanga le o le tau sa lingo la matanga ia ai sa le ai ia se mana tu siat e toi foi mai se me fa pe fa sanga tau mai malo fa vitai ole ala so longo na le nei time ole so longo na le nei time le wo eno fono nei ya o re sui mamalu a wa ele to ya ile no fo sa e popole ai le ole alo longo na la ufionga ile sui mamalu la ofisili le la faiatu ole case le nei wala manu ia o se case ka kauanga maku asu e su e ha ina ia tau si tau nuunga ole aso fina ngalo ia le case le na si atai o lau whawhisidi o te whape atu e se lau pasene lona ato ato o le mata aupu lea ua nginga le taimi nei ma ua tala lasi foi ma ua tumu ina o le atu nuu le nei mata aupu o te tautino atu asiata o se amatanga leo le isi mea lea le oiloa le tupongi sa leo le isi tu lau pepa asiata le oiloa o le amatanga lea ai o te tautino atu langa I mātou te le o whamau nia po ai o ni tua inga po ai paua lea e muri tai pea I mori mau ma mau ua maua mātou te anga I pe iai pe ia le amatanga lea na o tau wha ai loa atu siata o te musu e au atu e sa utala I mea ia le anga o lele I o le whamusinonga le anga I te le siata tala te tau ona o whamatala ina le mta upu lea ei siata mai le amatanga mta upu lea e te le whaavaa e te le me tau ona o whamatala ina le anga o au le tangata lea siata te tau tino atu o au tangata mua na amatanga mta upu lea mai o fo le ana savali mai tama le wa ngina le I mori mauta ia na ma fuai ona faisu suenga ia le ala na te muse fa amatala atu nisi tala manisi maumea atawa na fa pe atu e te le mta upule ma ole amatanga fo le sa ide ila mi otonu I le na so aina le alo le ole atunu talo fai ma lo fe pule lau fionga sui mamal o manatu foi ole a o so ese case le anga o le sia u fa visiti ia e ono a fe ai le vaenga le a o manatu le ata va ai tasi ma o te manu manu fo ia le anga o lo fo I loto le fa le tustala fa le tangata fa sala lau o le tangata citizen o Samoa e alo fai le atunu o fia ave amata upune ia o ilona lau lunga le so ina manatu wai lea o le a fa nga fua le vaenga lea I le site le te sau noina o le ale ia ufa visiti aina ona o to ya fea mai ata to wo le lava le taimi lunga ile
o ani a fianga o nei mea ua tula i mai a o e malu ainga. Nau fionga sui malu. Asia te o se te mi mua lea ua au savali i upu le ta ua el faisalama o ta vita. O le savali le vanu o le ato o le oti. O le savali le whaalu maina ma le wha maina. Ua le tele au teimi ua te loa ua whaasi ungutua ua nisi o tangata. Wa ai maua lalo. Tu lo ua sa moa le afia matangi i liu. O elo o lato i loa o aua stangata whaatau wa ama maua lalo i lato silisila ma le lato wa. Ai o te whaapoi poi foi ma au manu yo ainga. Ele ngata o le suafa fipuleai. A o le suafa whaasavani. O utamari i anga wa le masino le ato i lunga tongi fafo tulou ato i lisi tu ai whaatasina i lava na yo ainga suafa. O te le popole i lo tino ma lo tangata. Na wa. A o manunga siata. Oka se a whaina o ainga. O utamari anga ta ua o te manu ngai. I lo wafio anga po lo unu. Whaia ai masa mata yuta. O manunga ia. Ele ngata o lo ainga. Se o tō lua ma se o whanau. Wa au i eile tau whaaleanga. O lava na yo matua. Ma lo tupuanga. Wa whailangi fo langa se o tina. Awala langa mai le tunga maue nisi o lea lo lofa. Nisi le mafau tu lo sa mo ma lau whaafunga. E le taupu lea o lato ulangona ma lato upu la lafo. E lo tali tonunga. E wa sao lava ia le saunoanga po upu fo te taifono le vaenga whaufai. Wa pupulo na tino i upu matala. Wa sa ia le tino tulou le ngangana. E holo alfua. O lo manunga siata. Pa wale o lo manunga tu tas. Te manu ai. O lo tu malo. Leanga o lo tu malo e ona lfoa. Siata i whaalongo loa seisi se whamatalanga. E tali tonu ai ale amatanga. Peita. Pe iana u whailo atu a siata. Na tupu roa le mea le na ila umalanga tutu ila. E le masino le telo le media na whaaso tai mai. Ai na o tā fiofi mamaua siata o la tau e le vave se mea. Alie. E tā fiofi umaya. O te musu e a nginga ni upu manitala. O lo papolenga ma lo manunga. Le nga wheng tā malai o le maa. Wai si le fia siata. Le nga wheng tā le tau singa tu sa lenga malona i tū malona pito whanua malai o le maa. Mai lava i mata ili se pa ia malai o le maa. E ui fo ia ina vai lua le tu ma lo sa lenga. Ia e tasi lava. Wai si le fia le angalo ta sa se lua lea. Ali. Asiata tu sa lenga. O la ua e tausia lea la taua. O lo manunga tu tasi le na. Ta lo fai. Ta lo fai se tu ma lo ma fa ta singa. Ai leo ma malama tangata. Le ai ase meo se savane fpura. O te le alo se ato o le niu po se ato se la au pe tau mawhai fo i tau se le le. Ale sa i lingo la mi o tonu. O le ua mātou tā pēna masai. E loto tele ale loto. Te le fo i fatu. Tau tala ma le mi o tonu. Tau tala fo i ma le ava ma le whai tete. Whaafofonga ma whaamasino le nganga pa i o le atua. O lata savali, o lata tū, e loa i o ita, o le tangata wa lava le o ina. Mai ai le fale i mātua. Se i o le falsai au whainga aluenga. Ia o se whamtalanga lea asiata. Ma lo whaavitai lo fionga le. So i mamalu lo fionga fo i le. Minista, langolango i whaalu pelamva. E o ia i lo loto fua te ifo, ma lo puleo lo loto, ia matulanga fo i o lea lo ia, ina ia sa ilia le whaamaoni. Ia ai le mawhaia o na tuua le whaamapu e lea tunu. Leanga o uto finga na whaatauto ina i ma io ina.
i tūlanga tau o loa ma tūlanga mamalu. Ai whaafitai whaamalo, o le ase tūlanga la tamai le tātou i tūmalo, a wā fo ili tapua inga, ia, fio fo io. O li e tausia tuisalenga ma le tua misa fo le fiole, alo li, ia, malo tutusa fo i male. Tausi ngā le ala taua vātu fo ia, alo lilu mai ava. O a mailo tātou, ia ma le tapua inga. Whaafitai, na seata pe o le tūlanga lea sa au whaapoi atu ai i pa ia mama malu o se o tūmalo. E le tau ngō fia i le tūmalo, le mene o tupu. O te langona le leila langona o le se o tūmalo. O le anga ua le tas. Tupu le tūlanga mua, malanga tutuila tua ia lo tangata. O le avenga na ua moina, na ua vea le mama le maasiasi upu matala. Na o walu le tūmalo matou wheloa. Ma o wha mama lama iei vai ngā umma. Tātou tālia, e se taimi wha mama lama vai ngā umma. Te tupu le mea lea asiata. O ka se avenga asiata lea tau ave le taimi le ne. Talo fai. O ka se mamafo le avenga. Le ala lea fo ina o wa ngai atua i lungo le tātou ala ata. Ia matau wha matala tala se vaenga o le wha mamla manga le tu malo ma le atunu. Le mafu anga wa afia le nei wha masinonga. O nei tua inga. Ile taimi nei asiata o loo solonga le lei lava. Ui ai fo ina isi o loo mai tau fo ima whalongolongo. Ile sai mai fo. Ia. Le upu moni o tātou masani lava tūranga whapea asiata. A whai fo e sai. Nisi o tapa au mo whale upolu. O le tūmalo. Sala fo ina sai. Le anga wa tau walea. Le no fo le tūmalo. Ai a manino lava mato le vai i tūranga umal whamasinonga. Ia ona malama lama loa lea. Ma to yoso le moe fo. Ia matanga ai mai. Ia mo leo malama i tonu le tūmalo. Ai o lo manuia mea uma. Le se meo whale tonu. Mai lava i matai li ili mata papa se pa ia. Le malai o le mai. Ia o lo tausi fo i tu sa lenga ma lona pitu whanua. Wale fio tupu o le tūmalo. Ia manofa whale upolu. Sa soa ma sa umai. Ia ma le whale upolu o tau whinga ia. Sale utongi. Ia mfitalenga ia whai manu ma le mtua ia tu sa lenga. Ali. Ia upu ia tai tūmalo. Le la fo i tu sifo. Wale tau singa le ala taua. Malo whaafitai lo loto tele. Whaafitai le toa. Ioi. O malai o le maa o le tua o whale toi. E tu ai le to o tui salenga. Ia o le tā amo e tau soa whaatasi. O le fio le whepule ai. O lona whaalanginga o le aloli. O le aloli ia le tupu moangutia. O le suafa o le whaasavalu. O le matua moe po. Mai antu le fio le whalewhito le ainga taua ana ma le lantu tama. Ia, mai antu fo i le fio au wa i peau masa luma. Tama tau sala. Tulona le whalewhito le antitanga loa. Ia, ngalu e whaama le tula o salongo valo no fofia. Ma upu ia whale la tai. Ia, manisi au tu te tele lava. Ai, walava whaalanginga te tele i o suafa ia. E whaamatala tala ili tu ai ngā whaato whaala inga o lo o nofo malawa fionga. Ai tu ia to finga whaare malo. Anga o ngisi ua give up. Ai whaavetai. O pine ia matua ia. E mai moa ai mamata ua tu le antunu. Ma e a lo lofa i sa ilinga o le memoni. O lo o tau whaia se taua e whainga tau na whaia nisi. O le tauina lea o le memoni ma le amio tonu. Ina ia tineia whainga ale fili mo le neila no langi ma whainga pio ma mea uma whapena. Aina ia mawhaiono tanto maua se sa moa e whamai e whaavai tonu i lea tua. A wā o le mele iai. E pi e taua tangia mai e nao na mai o le suafa o lea tua e wha o ngā. A o tuantu o le nā vaenga. O lo o iai se matua pongi sa lava. E mo miala ni toa la tau te lalanga mai e ilunga. Uyo lea. Ia, o le neia vanoa. O le ala fuatu. Ai le eva tua la lea vanoa i lau fionga i le.
le fai pule po le soi mamalu ia au te lise malo ale tapuai fa malu lua tele au fa fesili le ia ono lo ua vanoa mua ia ai au te alofa i nei te ua toe vave mangu lau sei oa maile oa mai ia le sasangi atu ale atunu peino fa yatu o le keisi lea ma le tou au ngani mai na ia mo mi se fesosoani e iai lo utalitonunga o le melea e lenga o kangaka porokiki po tangata o le fast e la tou te langolangoina e langolangoina uma e tangata uma e la tou te langolango le whainga o le amiotonu wera e ke mumu peke moanga peke langu mea maka peke langu pai po le alava le lanu e te iai ai a lofa ma wha maoni lo loto e alofa sasa uma o a mai ia le sasangi atu le atunu utaruna mai ali tātou whaatara noanga le na i le vai aso ni te nei. E whaftai lawa lo whionga siata ia ele Italia fo ele fesili ua tuina mai. Ia le ai le sata pua i lava wa talinga fia whalonga fo ele saunoanga le ale whionga i le li whai pule. Ia ai le fo isa ta pua i lava o na whaiva ia atona fo i le ua manino mea uma. Ia ai e tau fo i na watu fo ise whamatalanga i le nei tu la ia o le aso. O le aso ia sa awai atu ai i taimu linu. O le aso sa walaawina ai ia le ngana ave nai tonu le submission. A le whiunga le tamaita ilo ia Josephine Sapolu. E winga lea i le recusal of Judge Talasa. Pe ona tau sila fia e afu e ona manino le atunu. O le aso fo i ta ua ona o watu wina i tonu se i sila fo i sa tau ave le whiunga ia fetu langa aia le mata upu. Ina ua whaase e se le whiunga ia fetu. Sa iai fo inisi suinga o aso ma sa lai ona na toso umi fo ile nei recusal le mase fo ile apili o le peo. Ia o le aso la ina ua file application sa ave to tolu ai lava mato ingoa na to tolu ai applicants o le mata upu lea. Lea lai ona afia fo ia u ona o mātou to tolu lea sa pe on tau sila fia sa tau ave la whiunga ia whipulea o ia whitulanga aia. Io anei sa wha tino ai le submission o le aso se fulu whala o me o la tuina mai ai ia le whaiunga mulimuli whether it's a lia e Judge Talasa lona whaase e ese ia polale si tūlanga o no lea wha manino la tunuu lea sa tuina mai lana whaiunga le peo e tā ofi pe tonu si vai ma Sam ia a continue pe o conditions o la peo o tūlanga na sa tam whai ina ia recuse e se la whiunga ia Talasa ina ono iei fo inonga conflict of interest a wā o le tūlanga fo ile atato tilo le case ale lewa uma a maila na whaiunga iei fo inisi vaenga e te tau lava na whase e se la na whiunga ona ele tara whiangai lawa uma o ngai a maila na ia whaiunga so whatever decision she's gonna make e sitai pela na whiunga ile case ia you know e iei lava popole ngai tūnga ai o se taimi ia tātou tālia la sasul whā pe whatino ina rea vaenga pe le ai pe talia. Ai o le taimi nei o te leola o la o wanga tuloa i le mafuanga fo elo au wai mai. I mo moli le anganga o le whawhitai. O le loto whawhitai ma le loto whanga e tia e le uma. Ona o le tausangi ma le taupati mai a le tatou atunu. Tolu aso taluaina mātou tausanga ina whaatala ula atu, ma whaatangi siala o tau lango e tawala mai i Seleni, a wafo i le taututongi ina o mātou loia. Ma o le taimi nei Samoa, na o le anganga lava e tumu le loto whanga e tia, ma le loto whawhitai. O le avatu se au i linga o le lipoti wa mātou tau, le au malo au maafola, ma le maa au ua o tau au ai. O le ina ua matale mata upu nei na mata tamu whai lava a wane ia awhia le whapor kiki because o le suenga la mi o tonu peke red, peke blue, peke black po le a lava le vaenga te awai ai asa ili la mi o tonu ili mi o tonu ma le whaamaoni e lea awhia nisi tūlanga ma ave leo tatou va ai el taimi nei e whamau nia la o whamatalanga o le a ao ma fola o tu ina mai e le atunuu mai so o se whata
so se tu atu no o le lalolangi ua alu fo'i la mātou tali atu i tali mai o outou i le mātou whaatala ulatu ma le mātou whaatangisia o outou alofa. Ua tuai la mātou tala mai i tua o seleni ai o le vala au e le mapu le au ma le pō. O lea e momoli atu ele anganga whawhitai pe ona o whai atu le matanga o le 10,000 donors o le taimi nei i seleni ele i mawhai ona mātou talaina e mwhai na o whai atu i le mātou seleni wa iai le taimi nei. E le lalo mai o le tolu suluafe, e le lalo mai. Ai o le mātou taurusanga, o le wa atoa le mātou selau donors. We are looking for 10,000. We already reached 100. But it's more on o le i tau ele i au mai ale leita tonu. O le ngalulu e aile komiti i le ao ma le pō. O le sila fia foi Samoa. There's a time difference ya to know o lalangi. And what ele lava mato phone number se toru se taimi to tu ina tu leo nisi number se so tai mai ai. But ole anganga lava ia asiata ma fafunga anga Samoa e momoli le anganga fafetai. Atono se taimi ona tu ina loa ia tu lea ono o sa mato fafetai i to i tu lau ma phone calls ai mai se o messages o whawhinga tā o na mātou tali atu i se taimi vave. Ai o le talia ma le nganga whawhetai, le mea lofa, pe titi pe tele o tau mā awai, e mātou talia ma le nganga whawhetai. Ai mātou te tatalo pia Samoa, molo o tau lango le mata upu nei. O tatalo talo sanga mo lia, o sau seleni e watu pia le nganga o le whawhetai. Mai le komiti atua ai mai se o mātou nei wā a fia le mata upu. Ma o le nganga fo i lea mātou te mole te fo le whawhetai o le ngata i atunu o loo mai atunu mamau, o lalam papa au i atunu mamau. A le tau sangi mai fo i o tātou tangata anu lava o loo tutonu o Samoa nei. Upolu ma savai. Iai nisi wa wala au mai savai. Se ilafa mai lato le Western Union. E a watu lea nganga whawhetai. Ma o le whangai e tia fo i ngā ma se experience fo i lo nei tangata. A tātou a wai lava e tau sa ili lami o tonu o se tūlanga po se vaenga po se mata upu. Ia e whaapea fo i ona tali mai lea tua i awala ese. Pe i o le tali ma futa mai o le pa ia man malo Samoa. So se tafa e fio lalangi e tongi sana maa ai mai se o le lango i le nei polo keti po le nei fo i mata upu mata wa afia ai. Pea nau whai atu e titi mea na mata whaalongo ai i mea mata wa aia. Whawhetai lava Samoa i loto lango. Whawhetai loto titi whaitama. Whawhetai fo i loto susu ele whamalama. Tiro mai. I le mawhatia o lo o mato i ai. Ai, o te tali tonu, o sisila fofonga le atua. Ma ele alu vale fo i le malosi wa tautu ina mai. Ai, sau malama. Ma wha malama mea uma. U wha pea o lo o iai pea le tūpongi sa. Whawhetai Samoa o lo o talia pea ia lau maa au le nei taimi se ia le taunu unga o le nei wha moe. Ia si tala atu le asiata ai watu lava le hanganga le whawhetai. Malo. Tai lava. Malo whawhetai ia to fine lise le neivanga o le fiafi ua whaafonga maua fo ia le pa ia o Samoa i tawhatetele o le nei gelope. Ai le iwa tua lewa noa i se tawalunga mai se saunoanga ia ma se whaolo ma au fo ia le whionga i le sui mamalu pula whionga le loli e pulea. O e whai atu lau tala le nei. Whaaftai le i woma paanga mamae a le prokalame le nei a le Blue TV ma le tauta iai, la unanga le Blue TV ma le prokalame le tauta iai. Ma le toa tele lava o i la tau whai tau fia afe mafe. E la tau te muli tai i le nei prokalame ma shea ina le nei prokalame. O ne whai lau tala le nei la whai atu. Ai se ofisa whaasara lau e matua i o e mua muana lau alunga
e lo unau atu fo i le mata upu lea. E le o ngā whaapea inga ia kulo, inga ia loka le ua mo lia po o masanomia, inga ia ave pai mala whai ia. Ai ina ia su e le wha maoni po o whi oka okoi. Le wha maongi e le ngaka o mea ngā kupu mai vai kiele. O kau pule ngai le wha o ngā maliu i mingiska. Mare kūlanga i aisai ko kongo le kungu o Samoa. Ua matua i oe ma wha maongia mai e ngisi e ko akele. Whainga ngei o loo kupu a o loo li o sai ai ko kongu kangaka maka ukia leu ua le maro sianga. O le winga fo ila leina whai atura utala. E matua i o utu vai lua i le fight against corruptions langa o a fo ia te tau wha media. O le ua a maka o nga o omi mai e kangaka i e whaia e le maro sianga lea. I te tonu o si o tantu o tunu. O le winga la utala, wa le upomoni fo. Ia le angoa i o re su ngai whasanga mai fo i mawhorofolanga o ke o kulo i Samoa. Ia sa vari mai lea su, kau marua mai lea su, o mai ia O le winga la lea lai na whaiatu. O le mafu angale na ia lai ona o matua i o no ulango ina. Ia le mau lea i tau avenei ai mai ser whafonga mai a Samoa. A whai o ia te oe le whaatoe toe a muli o leo la fo i lea i lo loto e te nau e whai lea mi o tonu. Masa ili le sao. So soangi la ia i le wha moe le nei. Ai le avatua le avanoa i le fionga i le whaipule. E na te tauarunga mai ere mātou whaasoa le nei fiafi i sana saunoanga. A whape o whea le ke iai. Wera peke le fia le fast. Tuloa. Ai a whai e mongi lo walofa. A whai la o oe or kangaka ke fia manga o whai le mea sao ma e ngau e ki ngai ale su e ngau aisa le whai ngau aisa mare whakaunga aisa lai whai Samoa walea ngai ko pulanga le fo yesu e mai le skinki ke su varu kausanga le fo ye share soro mai lunga social media waka su e soro ka mai ki o ai ka mai ki ka i varu ke ngeki ka i varu kausanga waka piki le aulengi wa kele ngoi ko ngo Samoa. This is your time to step up and help. Langa te mana o ya wha mangingo ma koe wha mangingo le whi au lea. E leo se mea wha porokiki le mea lea wha mole Samoa. E wha whonga maua. This is a fight against corruptions ia po le evil act. O mea wha ki a polo o mea le sa o mea le lei o mea uma wha pena. O le fight lea le fia fight kaimire ngai. And this is our time. A e wha pela o le te whafonga mai so se tafa o le lalolangi a e te fia i le au nganga a le Blue TV ma le tau mawhai atu o le porokalame o le tau tai ai. This is your time langa o inga mapunga mai ai nga wha o ina o tau loa ai Samoa. Manga kua mai fo e koe wha fo i ala utala lea. Wa fiu si kama lea si mori mau lea e kau alu e kau i lea ma lea. Vai ngai ua ina o ia fionga i whaipule. E mingiska lango. Ia, imagine wo fiangi ka ngaka ngaka amilo ai. Ele o kele le o kama lea. A o le saunga i lunga e whao ngā le au nanga wha media. Ia ele ngā tai nei o nisi o le auso ti tau le tō laulaua. Ma nisi lava. O le mafu angala lea lenga e ke ia ilua. O e Samoa. Ma e ke i mai whapea i fu. We. Ka fio lai ali. E sao ala le mere le kura i mai. Le ki oa ngale le ua e a whai kau ngā whanga i rungo le au wala Samoa. Ngale le ua e a whapapafang. Ngale le ua e a. Ngale le ua e a su e lea kinkiki. Ngale le ua e a ngā oi mai lumore camera ia whare oloa. O le mafu anga tonu ala lea. Ina ia toe maoti ma toe manino i lau whaafonga maua. Lea ia leo se kau mawhainga inga ia whaingi whaaporokiki. Ai ole nau ina i neitanga talanga lea ua tua ia o la tauta mali anga. Ona o nei whainga. Lea la lea ua utoe mana toe whaapopo i saunoanga ale tofine ia lisi. Ile to tele le faitau fia afe mafe o ila to o mai mo mai. A tu fatasi. Ia wala tata to le valu afe le iva afe tu fatasi ila to ia mai mo mai le taimi la vane nei. I lungo le YouTube, malungo le Facebook. E umaku lorka ko por kalamenge ai ovalo mar sifuru afe ke loe ona nei wala tai le lima sifuru le ono sifuru. Ua triple po ua tapo triple ngu mela le kau ke momia. Eoi. A donate lava to tele na $100. Eoi. $50. Se lau ka la, awa mana tua ek donate mai Amerika.
Ia o lau lima se furu kala Amerika o peia ko iki afe e Samoa. Ia. Ia e donate mai fa Australia. Imagine la. Ila tou o lea mai mo i rungo le nei poru kalame ma le mai a fo le nei poru kalame ai a tu ula lo a au. Maybe ia $10 ia o ke ofu fo ilo ngofu fa ki nga inga le fionga le fai pule e alu e ku le lenga mo le afai ku la ai kala mai nga se furuka ke ofu ia ke o ilo le ko e uyo le ia ele ia la fotu pule ai ia sa no mai te tala mai le to fa le ni fia ia sa no mai la fionga le loli ia te tala mai le to fa mai o le to fa e teu i malai o le ma. O i kongua i le malai lea. Na mafua i le upu wha moa lea. O le fono ua so tuli le fono wha nā whanua. Ngai malai o le ma. Leanga o i kongua. Inga ua ola le kaua ngā mawai inga sa vesi u leo lo ngā whingi o ngā whangua whamai. A pa ia loa le pai fualanga. Sua leo le kuti. Ngā o ngā ola o le kaua. Fongo lo i male. Iyo, o ila lenga whakau ua i le fongo le wai ka ua fo ia mangingo i le si au kōkele. O le fongo la lea ngā kakala inga ua ola le kaua. Ia kakala la ko whāne ngai vai ngole fiafi. Ia e wha mai ai le tātou wa manoa malau fionga me se vole tō whine. Te ia siata. Se wai whamatala ina le taua rea i le whaingo whiro na amatanga. Ali. E oa le teimina sa vali mai le teine i lunga le enga. Le anga i eile vai ngai le eleo se o mātou nuu po le fio anga i whai ai e tau o fotunga. Ali. I anga fotu mai eile le tamai tai ele toa o sala whai o nā whanua. Le teimi o le taua lea. E le whaingo fia le taua lea si ata wai whamatalaina. E o le teimi na tau nuu wai le tamai tai le pai fualang. Ia, mai tau leo fualanga o le si ngoa leo o le matou nu o vai ai. Mali. Le pālea e le whaingo fie. Le peo na e whitalai si ata e so tuli. Mali. Lono winga, o i le nao lai le taua. Mali. O i foi na tutupu mai ei mea le lei. O i foi na ngata ai le sawa. A o i na mata i le si lau pepa fau o le tala tu ole atu nuu ma le taimi foi o na vai tau o le tātou atu nuu. O lona winga. Na o mea sa o ama mea manino e whaadi i le valea. E leo mana o mea ni mea wha maa minumi. Le anga le ala la le no foto i lalo o le tu o le atu nuu. Ia na osi e le tu pauta mai tai le to i lalo o le tu o le ala taua. Asiata. I lo ua ia la ngona ma so manatu vai. E le whaingo fie i le tu malo o salenga. O ale tausinga. Tu salenga le la foi tu. Le anga e. O oe asiata te tausia le isi tu. E taolo le ta tu malo ma le ta no nofo. Le ta tu. Le anga tu mua i tusa. E le whaingo fie tu aso whapene. O le sailingo le mi o tonu. E le whaingo fie. Ai o le ngana fo ide ale tu salenga. E sa ili le mea moni ma le ami o tonu. O whaiva o lofia ao fo ile o le taitu malo. Nei mai tau wane sa moa i upula lafo manitala lea. Wa ia fipu lea ai i tu langa whapea. Asiata e le whaingo fie. Le anga sa ilingo le ami o tonu ma le mea moni. Tātou te mawhatia. Tātou te savavali me matuitui. Wa uma so ia sa moe toto ma moe apo le tau na yo tātou tua. Ai te minei. Wa fuli mai le tuo le nā vai tau. Wa tongo ia tai au fou ma le malama fou. Wa le pupula lea ma le malama kerisu. Lea tātou te anga i nei vai tau. Ai uia ina ua ese manatu malangona o tangata i lunga o penga ta whailang. Ia mana whea sua inga o le whaporkiki ma le whainga malo. Ai le taitu nunga siata. E malama lama lava me malama lama.
pe malia I lau saunoanga ma lau te lainga fo I le nei vaenga o le afiafi. Le tūlanga ai o le minista ma le minista lango o le mata I tū o lana matanga alwenga I vaenga uma. Pe o tūlanga tā ua alia o tūlanga fo inisi o vaenga o le mata fai o I tausi lea a le minista ma le minista lango o le mata I tū o I tū e whā o lana matanga alwenga I mea o lap o whata malai o mea o le lei ma mea wa matanga o fie ia silin tā ua e upo moli a siata e le whaingo fie sa I ringa le mele wa matou o iai Ali. matou sava vali to tolu pa tasi fo I male uso male to lua ia Samuelu sion to lua matou sava vali tonu o ngā muasa matou te langona o matou tino le mawhatia I upu matala siata I mawhana I o matou loto la o tau talo le atunu ue Samoa I lau mai moa mai nei a fiafi ma lau whaasaunga ma lau whaafufonga mai o ani o matou leanga ma o matou se wa e mai tau ina ma e whaafufonga ina o le atua lo I le tali o le ami o tonu ma le mea sao ai matou te mana o mia la tau talo ma lo tau tualalo o le mautau ave foi e le nei vaenga whaupwhai o le ana pongi ma le talo o le matou au penga lea siata o lo tau I taimi nei Ali. lo matou sava vali e sa ili le ana pongi ma le talo o le matou mana onga tutas le tu wae a fia mai e te fia fai oi mana fōr whaamsinonga. Fia oi no fōr whaamsinonga e te whaamsinoina o mātou e leo ni tangata ato atoa. O le mātou te talo lai le ne fia siata whaafitai tele le avanoa. Whaapai atu fo I le mai moa ma le tapua inga Samoa mai lava I le ama malu le malo Samoa. Ma na masiofo. Fia ngal sui o le fono sui to fia malona falitua le fionga I le pale mia malana kapeneta o le fonga vetalai ma le mota fono Samoa malana pale mene famasino sili ma le famasinonga o presidente o famasinonga ali matamaitai famasino ma le pulenga le ngalo fo le tapua inga lau fai te talo faurulunga o tap o ikale sia fia I le atunu Samoa nei matunu e mamao ia ao le tapua inga mamalu ali me fai pule fai tua matausi sao au manga e o I whanau na io tātou mātua lo po le whala mwheula le murila I te tono nuu mawhio ang o aio maua mai le nei tautalanga ma le nei polkalami mātou te ofo lo fatu ma whaaleo atu lo mātua nganga whaaftai pei ona whaaleo atu ele tuofine nei le fionga iai lioi mātou te whaaftai atu. A si ata le ase upua le atu nuu e sili atu na I lol whaaftai. O le lona lua, mātou te whaamanui atu I lo maa. Le ale se leni, le ase sene apa wa I maa au ei ma fo I mai mo I mātou. E sa I linga o le nei ami o tonu. Ma le sa I linga o le wa masalu mia ma le na whaatino ina. Le soli ngā tū la fono. Ia. Tātou tuu I le atua. A siata e tapuni loa le whaile al tangata I lalo langile ne, ta tala le tusi le atua e o mai whamsnong. O le mātou tali tonunga le nā siata. E uma loa le malo si angol tangata, malana whamsnonga, ta tala le langi le whamsnonga. E le si se le upu le siata, le anga o mori mawina le whamaoni o le atua. E le ni upu o vaneai. O le mātou te talo, manuia tele la wafionga, la whatelainga siata, to fefo yo tu taulang, na yo ainga, whasavalu, sa mata yuta, wale a fio to tolo ali, matua, e poli a sale utong, ya, malo tapua, malo le pale, malo le onsa. Ya sa to mai tau mai, so to watali, tulou, ia po so to au na fo. Ya, fa malo si mai.
talo mai na yo ainga foi fai ai le suafa pulai fio folau mai ngali telefono mo fa ba nga su mangisa al tau singa tu salenga wa mana o mie lo tau sui lo tau lango ma lo tau talo sia tele fa nga na yo ainga sale longa wal fio tapau sale longa ti amlo mo vai ti no usi masua so ainga sa suai malai ta wale sua matua ya lau tulima sau noi malu maciumat ya dia fa ngalina foli tapoinga fa fia man fal sala fai se unu pele sale longa me se foi se unu i fasto utale para fio ai ono le au no fausia fa le fitu maupu ya toe fasto ya tapoinga foi ya se aingo se to lui fa la seu aingo ma bainga aingo sa twala ya ole faltol ya mai se foli tapo inga se o mato wainga saina ya ale fio alo tutonga pasata lawa ya mai se o mato wainga lenga sa kioa manu tele taulanga se fua se wainga o fe lava se vai pano maua mai ai ya na o mira tu talo mato wainga sa le vai fai fa tele lo to mau mo lo to wanga le wa mau lo to foa fa manuia le tu le anga le nisi vai ngau mo wangalo ia po wa misi fo ele pongisal silfanga le tua i loto ma au mo loto wanga le ma to wa inga New Zealand Australia ya fa aftai loto wanga le loto au fa ma fola mo loto au fo le wo ma to lima ma au committee loto ma au fa aftai tele seta mo por kalame ya alo fatu mo nuia le ne ya fiafi so i fua e mo nuia ia malo faafetai malo le tanoa i lou fioga le alolii fepulai ia po lou fioga foʻi le matua mo i po faasavalu ia vatua outu tetele mo outu taulagi ia maisia o le tofina ia lise o lea ua faafofoga maua Samoa i foʻi le talitonuga ia ua utuutu le salefu lenei vaga o le afiafi ia ua le faafofoga le atunuu me se foʻi ua talamatasoo ma taliga e fialogo pe o le tala i le maunga i tausi e le alunga ma le whanua li ma le whaupapa ia le mai moanga nei le laulala i le nei fui vanga o le fiafia wa Samoa ma lana whaafonga maua le utotu na tulunga tatou contact numbers ia mo o tau ia tau te whaafasili mai ua matua vao ngata lava lo tau alofa sa ma lo tau alofa tūlai tatou contact numbers ia vili sao a whapea fo o lento whaafonga tu o lai va saunua mai lise ua matua kiu le vili ia send lau text nga ole nga send ole tupe ia se se swafa lava po e masinga lisiki fo ilele wa ole o tato ilunga o penga tafailangi a fainga kanga e o so sa o vaenga la o so mai nga ya kia lisiki ko sala sa ya lisiki ai aru se lengi sa mo iyo awanga nga e se ma lau se lengi ya o vili lo le sa mo mani se ingo sa kofi ai o au fo eu te fie vai malima e fo inisi na sa o so swani fo e fa e fo la na inisi of so swani ia na fa awala mai fo ia te ia ina ia tau mo e mo musula ngai sa malia ia ngama ko feilo ai le so le o le feilo inga fo ile ile sfroile ne te mo samo fo le o ke ia ile fa mai ngai sa malia o ngai sa malia ile makukuanga ngai kinga te le lo fo pe fengi ai ngai kinga o fi wala fo se fa mo le la fo samo ai fa mai se le ai mai lau account mai transfer mai na tango ale o ie ave ai fa mole a o te mentioninga mato ingo o va to ile ave fo mai fa mole fa mo mua Jeff pula o fa pe ka fi o lai o ngei fo i mea e o uma e fo i wa ya o le la o fa fo mai o le o fa le o ina ia ai e uma utango e sent ale sentinga tunga o ke la kwa kusi fa le walanga le o maua ole astofi ole mo fo isi avanoa ia e fa so atoy maritato committee fo ile ana maftanga ale fasti au kilani avonga te fono male laulau ia se fa mapu e fo ile la to fo itapenanga ia awa fo ile fa mo la vale e tas ia ai mo o tau e tu fsiri so mai ma tau o vai ko kumu kere ko fsiri so mai pe fa se ai ngo dise fesiri ari se ola o ye ngo mela dise lungo por kalame ele o se io ele o se le su ele tau tala tu fa sala lau o yo lea
Ia, malu le wha ma le olo niu le soifua lau le lei o lau fionga i le sui mamalu, ai me se fo i o le au waa. Io e. Ia me se fo le tau sala ia lise, ia o le tau wha ia la vea po o le li o le tū, tau wha ia li o wha tau malama, ia ai me se fo i. Ia o le sunga ia Samuelu, ia masiona fo i to o lua. Ia o loo pangatia la vai tūlanga o le tau fia i le nei taimi, ia tau whai te talo o mantu le atunu, ia o le mātou fo i nau ta inga. Ia tau wa ili tini ni sa ilinga fo i o le amio tonu. Ia tatou wha mawa ia mo le nei vanga o le afiafi. I titi teli tatou te whelongo mai lava. Ia e mo le nei afiafi o lo fatire atu lau fionga. Whipula e me se fo le tua fine ia lise. Ia wha soi fo ia mo le nei afiafi. Ya, tôi phải phạm tay đó mà. Mà đuổi à. Malo whaftai. Ia o le nā wa mai ale tatou wha tali tala noanga. Ma le fionga i le sui ma malu. E maka o kia ri ingei mea. Feko ai foi. Tato atu malolonga a foi mai. Kako fa soa. O le lava la ukai. Ai se kako fa soa la. Ile maka upule ua tau sa o mai lava ile fionga ile sui mamalu ia fe pule. O le fesili la le lau fai atua ai tato tele i atu le malolonga. Ai fai mai so finganga lo manga ia foi. Ko mengi mai lunga. Fai mamalu mai lo fina ngalo au fuingi e fa nga mai manga ngana fu ile le wo ke defia fai ka wa ku. A o le winga lo fa fesili. Fa mata. O fe kawile tu langa ole. Fa malolo, fa ma vai por fa malolo ai o le sunga ia fupule ai. Monon ko finga. Fua anga i le fa matalanga le wa au mai sao langa ile kulo ile fio me fai pule o le sa mo i lungo ka ko por kala mele nei ele me fai le anga o le fo o te fa alu ina i le fa tara no anga ma le to fa ya pa u roi au sangi le sa ma li mai lungo le por kala mele nei o i o le suisi ni o America Samoa le malo America Samoa sa ia confirming le talala le wa sa ngoi ngai ia sa yai le pe mika a o ia nga laku ma le pe mika ai langa ya laku ua nga fika kuanga ia kai misao ma le lilo yona manatu ua vave tau nuu ia le fionga ya fpule i Amerika Samoa a o le fesili la leo ke fia faiak fa maka wale tu matu le fai unga wufai. What do you think? Ka kokon marolonga a foi mai ka ko fa soai ai me so ni so tatou isu ne vanga le fefi. Talofa Lava. Tasi Market is here at the Maire Town Centre, the heart. Onu lava le tu lai ono e le taimi ale matou fatunu matango fio no sila a o pongi sa mai matou i fafo fatalo fatua ia te oto umai lunga o le porkalame ale tauta ia e mai so le Blue TV i le nei fiafi e ma eu le tūlanga fo i le o
o le whaamangingoinga mainga o se kala. E ma eu. E mafua na whaila utala lea. Onga o ie taua tātangia mai ai. E yeisika mai vaenga pe e kau la le upu mana ia te ua se o le upu te mafau e le sika mai vaenga fo ile le pe e kau le o fe mala malama ai. Ia nisi lava o loo au maia ma whaasoa atunga ia manatu e winga le mata upu lea. Le maka upu kongua lea nga afia ile sunga le faipule a fipule a ipole fionga le faipule. Lea nga lela whatura utala le nei. Menga ngo mga awai. Se ifa mai ale ai avatu ai la whaasoa ile mata au mai ane tunu. O kou mga kua mai fo isa au whaatara noa ina. Se kasi o mingi ska i lungol. Le laulau lea. Le laulau kongua ngai. Sa au whaatara noa ina. Le mingi ska e anga ia le vaalele ya Samoa. O e koe mangua mai Samoa le whaatara noa nga lea. Sa iai le taimina au whaatala noa inai. Le o lo avea ma mingi ska o vaalele. E peia o le aso le sa u whaakala ngoa ngai. Peia sa ko arua ia umalo i lunga i. E peia o le fionga le mingi ska o vaalele. Ma le fionga le mingi ska o ngaruenga. Leanga o awia. O te tala noa sa o lava ia le whaasoa i lunga leanga o te manu fo ia au information se ave lunga o le prokalame le nea tātou. O tau mātau mai fo ilana ia ila o whaafisidi sa o fisidi ia ila fionga le mingi ska e anga ia vaalele. Po fe malanga inga. Na o fisili ia ila issue lea ina ua tula i mai. Po le a kongua le mea na tupu. Ai leanga o lunga i le porukalame lea. Na tali ai le fionga le mingi ska. O fe malanga inga. Tulang foi le valele pe a. Na ia sau noa ai ma wha matala wha pea. E ka uai upu ia leanga kau sau ngoa mai ai le fionga leanga ai upu wha pe nana o wha alonga o tele alo foi le tatau le la au. Ai peina o wha yatu. O te le o mana o uia ina ia whai atu fo ile le taulanga o lai e ta otoi ini whai unga whai la ka oko whamasingonga la fo e ka oko e subject to se whai unga le fionga le taitai. Le fionga le tamaitai pāle mia. Ia le mata upu whaaloto i whale lea i le malanga lea. A ua o koe whai aku i le kaimire ngai. Nga ieri sau ngoanga le mingiska o vaalele Samoa na ofisiri ngia le mata upu le pe ai sea na tupu mai ele tama i whaaru fesasi lea lenga o kausu e koe se upu e whaonga misunderstanding le whaaru fesasi lea i le pe mika o le fionga i afpule ai na sau le tali e kausala ese ke isi mai a ma le whaamana manga lea ua whaamanino tonu mai lava e le fionga i afpule ai ia ke au pe no ta fai atu. Nga kupu ase fesili lo uloko nga aso mai o mai le taimi le la fato a tali. Le la fato a tali le le fionga ia fipule ai. Ma mangingo ai. E o mo sa fai tau ni so fina ngalo fa tai a fiu ma ni so ilanto. Le mo amayo to fina ngalo. O mo to fo i me fai tau to fina ngalo winga le fa city. Ai si nga fa kura o kala le. Le nga ia ile fasi va en o le sau no nga minister va alele. E pe ia tangia mai o le sasi o le fionga ia fpule ai pe fōringa mai o lae nga le ia le whaanga i o ingo i le vaenga le malai valele Samoa Airways a le la ua fio mai ngei le fionga ia fpule ai whaamangingo ma whaamala malama e le i fiaru ai le vaalea ele i fialu ai le vaalea ai onga o le kaua ngau fuonga ia o lunga pe no fatu o le faato no le faalo alo i faapea ai o le faiatu e ke fio mai e ke sau e ke aru le va malanga le vaalea ia na tau nu wale o le fesili ngu mera kasila le lo mafau o ai la lenga ko eli pokia
O ai la lea na toe li potia ma ave o inga a. Ma mori o a whapengi ile maka upulea i se tu peye e lua ngia peye leanga. O ai la leanga koe mamoria i leanga kanga ave le au kusikala. Sau ilunga ingusi pepa ma kusikusinga. Wa avaku ai masa ia iloale. Ua sa ia ile loko wa a ko se me sao. Wa makua i ki au wa le whaki ngā ile loko le panemia. Ora mea kongua ngā nenga kupu. Yes. It makes sense fina ngalo nisi e whapea mai pe kau set up. To me, according le whaamanga le o sau sao lava mai le fofonga tulo o le fionga i le whaipule po le sui mamalu. It sounded like base set up. O ko kau mo mai le winga lo tala le tau whai atu. Ia o whea whaingi mea kulo. A whainga a waku se wha alo ia ke oe a fio mai sau pepe mua. Tato a mai ala ile ngana wha whaingo fie wa e ke masangi o ke masangi le me kau o le militino ma whengare ngale inga le lei. Yes. Wa masangi ngā ko inga a yese se sau wa vave mai le on time makulanga uma. Alai loa ele i kakala ele o mawhainga ala we aru se si kokongu ai te si la fia le o le ingi ngai ngofua wha karikari. Po le ama le are kula fongo fo mai never ever e awale ala winga se siko kongu I ai eva aya kwa se kangaka e yele lua so ta e ke faalo alongia o se kangaka e yonga kulanga kawoloa o se koi inga o se roma kua se e ke pentinga le vaenga nga ai ke fa pe mai ia vai e uia or ka ko ofisa fa ko aka kala le karvat ia ai wo ka rofa o ngale kimu fafo o ke va ku lo ku mai le malulu po le melia le la ka kala ku fe ko nga ono sawa ke alala I. Sawa ke alala I. Whakarikari. E kā lore vat. Ia whako a leo umalor ko akele. O le whesili la leo ke whai aku ia ke oe I lunga o aia inga o sootanga le lei. I lunga o whea ngainga le lei ma le vāta ngata. Menga ka o le vāka ngaka. O e breaking ai le loenga. O le whesili ngai lo umafofau. A fua fo I lai le saunga langa lengo o mawatu le saunga whipulea ia ngei. Asiaka. Ele whako a o whaiailea o le melea o lo uaru ai li forka ngaka maro pe mika ai on time. O maua mai. O le whaakolu ai lea nga o whaia. Ngongo winga o le aru mua e whaapea nga lelea ai li folo markama mar pe mika whelo ai on time alu fafo. Sau le whaalua aruaku a fo ile mea nga lelea kuai le vaalea. Lea nga when you do the same thing e ke loa lelea e oe ia. A fai fo yo laile I pisa mai Amerika Samoa a me uanga ngā ua se kula fongo. What's so bad about it? A lela ua o mai loa I le whainga lona tolu po le malanga longa kolu. Ai oso mai ai loa marku ai ngā peise wha alo maa ia mari wha mai. A fio mai pia halu le wha alea awe ke pupore fua oe. Ele kau make o upunga ngā whai. Ai wha amaka ngai eise si ngai kuaku o kala lea ma wha pia mai. Wa isi are mingiskala ngolango ngā la alak. Kau ma whai e wha asufi fo ile le alu wa anga. Wala ngai. Wha mai whai ar kala ar ko akele. There's always a two side of a story. Wha amaka la o le tali luma whale ye luma mai skenge lea leang wha pia mai. A fio mai lawa fio ngai ke a fio. Ki nganga wha ku ia le fio ngai pura ile ai. It's okay la ngai le whikau I mara u plan le vifonga oro pe mika. It's okay. Alau wha mai, se fio mai, come, you can still go. Wha makai le iei se si ngai kua ko le meanga. Wha makai le iei se si ngai kua ko le meanga wha peak. Whai iei mua. La weirka ko kamalai o, la weirka ko kama whai ka kalalai o ngake wha paa mai ar kalai runga. La weirka ko kenge whai ka kala la wei o. Whatua I fo. Mana tua o le ute whatua hea u enko o malava. E kilo mai ai walanga o le fili o le mawhau. O le anga sau ngofe pule ai. E le ai masonga wha fiu. E le ai masonga wha o ngā inga. Walanga i le tala nā le ute whai atu na sau noa i le minista o waalele. Mai e wha apea mai. Ia le mea whaalele a kako asia ka o le wha o ngā ko whai pule. Yes. O le mea nga, o le sauanga nga sa whairunga o le proklame nei o te le natia.
langa nga yiri sa nga la fionga mingiska o va lele nga faifa mai ia ko nga me vole le jaka la fa kwasi kenge ole malai va lele ole ama le ia langa la ku a ia le fa pe fa ipule nga ilunga le ku la fongo o inga ko nga mangu mai ko inga kala ngole o inana manu mai ai ole fisili fa amakala wale overboard fo ile kala ngoa le mingiska tato wo i mea mama me mangingo se fa ilo atu le elvanga fo ile fa susu aki nga va ye ko se mea lai di poki ma mea lai karango ai fa au fiu fia mangunga se o le fisili la wala nga amata ira ra fa fisili o la ula fisili fo fa maka wale too much fo ila le explanation sa le mingi sky le nga o ile mapunga mai ko inga kala nga le ki yo ala i kar parmia yes le ki yo ala sa i le ko fa le fionga ka mai parmia ma fu i se le anga au fokua yes o le mafua anga fo ile mafua ai ona lape ke le o mea le anga ke le au fokua o fisidi o ai nga fokua inga le fionga ka mai parmia ia ku ai ngari poki fa pengi a o lea la ua mangingo ngei au fala masa ua kongur kanga kayanga kongur maka upu manga fia ni maka upu ma pe mai ele ayo wa yo kere fia lu ngamia but what's so bitter about this ko fa fo mai la ukala ikua ko everyone ke isi mala wala le nganga le la no fa faciliate fa maka wale tu matu ngi fa unga po fa ma vai o le fionga ile ia pule ai fa maka o ko pelau o rush for lele o ya wangi me o ka ngau e shut down ngi kamari tu no o angi me o ka mafai se kingi ya lalo o wangi mangu wa ilunga o wangi ngi awala wangi ko i se vango what's so bitter about o ia la vakula la ukala le compare me ngi o feo le aduakuale o le fio aku po le tala awan to fe pule ai America Samoa mo nga o ngei ya mi nguke pe afai kula nga vave ka ngu ai e kwa ya elonga pe mika ma le kite runner ma le va alele nga aduakua afe i maka uku offload mea ai whakanga le yango i leo mar custom e mo i salolonga kau ai si mea ilalo ko e foi mai ai whako amingo ia ko inga which of these cases of sili la lele fsile lo mafofo which of these cases it worse kalo fai of sili nga le fsile lo mafofo ai se ala le whako whala inga pe a pe la tato tuli au pule me tau o le whainga o le decision sa o mea ai se ala nga le whamarolo ai loa straight away stood down whamarolo mings ka o leo yes whamarolo kai minga nga sao ko kai rana whamarolo mar mings ka nga ruenga o ai umma mings ka a fia i maka upure le kai rana whamarolo ai se nga le whamarolo ai why ai siliaku o nga serious le meranga ngai lo le nge ya sa vali kukuila o le tatou Samoa a toa po le a toa Samoa a or kanga kale ala ko ile o se kanga ka yengi o nga masalo mianga ngi drugs or kanga kale arwaku e mafai fo o nga alu ikulanga fo i e fa le malo or kanga ka le malo or fisidi langa wa mafua nga koe kalanga mai lunga ngei mea ma toe fai atu ila ufa asoa tolo o tele fai atu a me yeise la e afia ia le falo toi fale yo ngai mingiska yo uka ua no o le aim la ufa asoa e aim ile decision making arkanga kale u fai decision fa apea o winga ngale ku fa kwai I've got nothing against ele ku fai aku ele yeise me ai atato wolo ile me ta o le fai o decision sa o fea la o ngei mea siri ngale manguia. Talo fai. La tato atu so koe kilo koe ngai fina ngalo ni siana au mai. E unfair, le tofa le tula fale le ia fiu. Unfair.
ona na fai le whaaiunga I tala whaalongo e au noa ma se Commission of Inquiry o le process ma sani pe a whaamalolo se sui minister po se minister no Commission of Inquiry before decision had been made. Maanga ia. Mana ia le tali le tangata e malama le process. Te lo fo ito te le uma o tau le tau te ioi. Le alaina whaiatula utala. Please, again and again and again, don't get me wrong. Ia tātou e fia malangolango ina le whainga malo. You know the way you ke whaasoai. E peanga o whaiaku. O ke kango sao hao e su ila makaorengiu. Ka ilo fo ingi kou a inga kulou. Ngi o kou kau ngawhai le sao whaapiko. Ngi o kou kau ngawhai a paima i ala auri. Mangi o kou oai lava. E o fo ia kuila e ka ilo fo ingi o kou kau ngawha pe kukusa mangi o mākou so kanga iai. However, o le mele o te whaia tuai. Leanga o le ua sau ngoa makali sa o le fionga I le anori I a whepule ai. Kalo whai. Now, put yourself into his shoes. Kangola o e se e vai o se e whepule ai. Kango o e se e vai o se e le whare kua whepule ai. Kango o e se e vai o se e le whanga u whepule ai. I le whaalu mainga, hao ma le pō, a musia whaalu mainga, I ngosia, ulangia. Can you handle it? Can you? Can you handle it? Mafua ai sea. E mafua mai o ngā o decision making o whainga whai unga ele sao. Yeah. E mafua mai I le whainga o whai unga le sao sao. E akangia mai la, e sao ai sao ngā ngisia, so ngai a Crichton leo ke wawai ko ile sao ngō mai. Ia wakope lau. Pe wa whai fo I lele, wa whai ko kiki a, ia to me pe wa personal le whainga. Yes. E pe wa personal le whainga o whai unga. Ai a tatou wo e kurikuri le me ka o le makua makuia o le soli o le kula fongo. E siria kulanga makua makuia le ala ko are kai rana ngale ka pisa le o tio na o le whaiama pisa mai kuila ipa. E siria kulanga onga. Ma soli tu la fono le natu ai ngā whainga. Pea ka ko nge e kurikuri. Ngai lo le nge ya ngā o sika mai vave ale alu. Ewe, ke longa ai anga ye se fale whaakari pasi fafofo ile le kulou ai ana le manatu le to tele manisi vava ai mai o tangata le alua tu o kanga kaloa ia. He's a diplomat fo ngale o le tangata aloa ia o malo. Se mangu ai anga la kwasko in kulou ai anga la kwasko ingo fe pule ingo fo ila lo se ngiu vo ile le ewe ia lo se ngiu fa for malai va lele. Matu fo ai anga la kunga ia fidi longa loko cuz he sounded like an humble man. Ole taimi mua le foka o whakarango ai tulo. Ai anga le va ai mai fo I ngai kanga kai kuku ilan malai va le po nisi lau te recognizinga o le tangata le alua tu he's an MP. O le whainga malo Samoa. Ai se mangu. Ai se mangu e arua kuafe pule ia ngofo ila lo se ngiu fo ilili. Kulo. Ngofo le ia ngā makiro ilanga waki. E aua le vave la afua I kokongu. Le vave, ai va pe ia. Wala va ufa fo I. Va koi fo I. Wala va ka ika fo I. So we va ke isi langa wa vavenga mai au le au va nga la le o le fangari. Wala wa vavenga fa au so mai au le va. Ia se we va ke isi la le ngiu le kulo. Se ka fe ka wi le mar kai mi le nga ku kala mar. What do you think? Fa makala ku pure ko ingamia. Awa tu u se si tu. Tole, to me personally, what too much wa vave kelele ko inga whaiunga, honestly. With due respect, with a lot of respect, I le fionga re kai. Ma le whainga malo, to me, wa vave kelele ko inga whaiunga. E whaila utala, wa e peila o ngā sao whekalai fo I fiu ma risko o kelele lunga I. So se ngaluenga ai kupu se incident. So se ngaluenga ai tupu se mele se incident dia te oe. E yaile me ta ole please explain. Yes. E yaile me ta ole please explain. Fa mole fa makala mai. Po le ale me nga kupu.
O le mafuanga le nā wala yono o to e a fea le vaenga lea. Wa mafuanga o ko e a fea kalo fai. Talo fai le nei. Ai se fatula la utala le nei. O la utala le nei la fai atu sa mo ai le atunu pele. Ai mese ila tou o e matua langolangoina le makauki ngā i le whaakuinga o le whainga malo lea wakula i mai. Malo lātou loto ina ia tineia whainga pi o ma whainga le sa. La whaakula ukula u whaasoa le winga i le tala na o maua le tangata le neo whipule ai. O le whaasoa fo le nei, na o maua mai. Ele alo sala utala na o maua mai i tangata na avea ma sui whaavae mai le amataina mai no le o le whainga o le vaenga whaupwhai al fast. Yes. O le kala ar ka mali i ngei. O se tamari i fo isa il parlemene mua. O langa saungoanga ia kea. Asiaka. Wa mo alo o loko malo ua lofa i le mea watula i mai si whaipule a sa lenga. O le mafuanga. Au ke whai aku la ukala ngei asiaka e mori mau fo i le kai fongo ia la auli, e mori mau uma vaalasi, e mori mau uma lava. Even le afionga i le saufa apiko. E mori mau uma lava. So le pei ngai ngei sui kulo wala uvatua pea upu na whao ngai na whamai. Kei roa pei e lengi sui kau vā ngai ngei kamari i ngai ngei kamari whamai. E pei ngi ka maiki e kau whekuri solo. E vae malima i aile kau ma whainga o le pāki. E uma mako aku mako uia wa mako a. Mako kama mako kua foi. Mako aku mako momoe ma mako ngofo. Sore asiaka. E kamo e aku i o se mea e manga o urau e manga ngao yer komiki. La auli mar komiki ma mea uma. Whamone more whipure ai. Se e oso kwa i. Whamone more ngi wawa. Se i momo e aku i. Whamone more va au. Se i oso kwa i. Pei e lengi. A o sui fo i o lai au mai o lako i kumalo. A o le tautua ma le afu li lingi sa fai le whaavainga o le whakua i le kua sa ma ukasi. Pei o le kauwhe kuri a kamaiki. Mairi ala asi tamari ilea. O le mea le nā wa uwa aia tu le mea wa tupu mai. Nga o le kangi o le loko ma le alofa ma le kakalo i le kua. Ia whaalia la wami o kongu i le mea. Whamai, ai longa o iloa mai e savai. Kala lea. Ai longa o iloa mai e ngai kumalo na ia to sui na au mai e whaat. Iyo, e kakau mau ke levo kukusa maa ngai e o le whinga ngā o le loko o skoi inga sia kamari inga mawhasoa. Mongia. Whamai, e kusa fo i pe ngā mako mua le pāle menge pe ngā mako kua i porokiki. E o loa mai asiaka, e o loa le koe mila a koe o mai ai kua e koe saungi a koe kau vā, ma o e whaimingi me ka o whaafare kui. E le aia e kukusa mama kou o kanga ka fia feola uma. Kana lea ko inga. O kanga ka fia feola uma e ngau inga ia pāroka mai sa moa. Mau ke kumuha i kukusa uma. E le ingi whai ngā pāle mia, e le ingi whai ngā mingiska. Ua ave se ngā mea. A ua mako koe foi uma o mako kanga ka kausa idi. Kanga ka fia feola. Le ole upule. A o le whainga la nei tama nei tu lou aswafa. Whamai o vae ngei malima e o le pō mau ke momoe uma mākou. So le a lai wheala lava e kau make sure e whaile si plan mō kai au. E whaile si plan mō ka. Ia e mau ke wheala e fo iwa set up le mako breakfast o mea uma. A o ngai sui angi. Ia whamai wafo ia siaka sa kau wau maa. Sa tau wau maa. Sa kau ele i ko akele, ele i kumu vale kulau. Ia lena. A o ngai ngei a kamari i kulau. Ka momo e aku i fea, ka momo e aku i fea. Pengi kau le lea fai fe au fo i e pe rengi sui kau vā. Talo fai. Ioi. E na ona au fa bena, tu lenga au te mana au yo tausi la fia Samoa. Moli mau ata maali matutua o le porokiki. O loo fai, ma mo alofa ma vaai ma le alofa ngei isi ngei ka maali i kulofo. E le wha beala a me whai atua i eise se i lalo malunga mai o le tūla fono maka le ai.
Ai a fai e iai se tūlanga aloa ia lelei, ma se tūlanga ma se mafua anga te tau ma tūlanga whapena. Se ele o ngi kula fongo me kaima peresia. A whailo le a e ka mau e o le whaavavau. E le whaapea ua sori, a e whaafewhea la isi ka ngaka ngai kongol pāle mengi, whaafewhea ka ngaka ua whaamaongia la ko sori ngā kula fongo. O le mea la ngā le whainka sia ka kua mio. O le whainka la ngā sia ka kua mio. E mawhainga mariri e whai harmony agreement, ma ka ngaka o la ua convicted, ua guilty. A lea la e whawhea la aisea ua le mawhainga whai le whawhea loai, ma whika lai, le whaukanga marikofa. Aisea ua le mawhainga whika lai ngā mea i le ngei vaenga. Ai le whaapea ngā makua la kua paua ma losi malu i kua masola i kua i resi pe mika. Ma kaukia. Ma tautia. Minga nano mana oi. Kako ki whaasoa ai. Ioe. Ai maise lau whaafonga maua sa moa. Ia tia ufo ia ma le tata longo le neia fia misi o aso umalava ma taimi o lo totoe. I tū ma lo ma sa moa. Fili ka kaungei. Ma ka kalo i lea kua. E au maingi a kako sui. E le o ngi sui o ngi polofesa. A o ngi kangaka. E aro lofa ma maka ka uma faile mea mongi. Ora ngā kongua. Ioe. Ora kaimile ngei Samoa. Awa kau ki koe pāloka fuai. Kurau. Awa kau ki koe pāloka i le meore se e kia re malu ore kai kai au. Mai maur kaimi. Ma toa mai mau ar taimi. Yes. Kei lore maa ngai au ngai kangaka ia. La fea toa la utama itala lea. O le maa ngai ai o lou pāloka i kangaka i le i whainga ruenga mua i ngi makanga. Le la fea kua. Ki lolo nga maa ngai a fui. Wa yeile advantage e disadvantage. Le la whaiaku. O le mea le i le mea le o lou koe pāloka maraka koe ka ngofie whaakuse si. Wa le vanga nga malama i mea whaaporokiki ma malama i mea wa le vanga ngai lalo se whaamarumalunga angi kai o leanga kako kau mawhai ave esi. O le leanga o ngako i ngā mea. Leanga e ngā o ngā whaafōlinga mai ai kua. Ai koe fo ia koe kukongu. E malama mai le corruption langa whai kukongu. E malama uma koe whai ngofie ia. Ngā koe fo ia lea. Ioe, o le pusi anga pua inga. O kukau mau mai. Mana tua fo ia ula o le background o le sunga pule ia whai pisingisi o le whai e whai pusa aisa me whapenga. O le maangai ia o le whai pusa aisa. Leanga fo ila laku kukongu. Ele i filongia. Ele i afia. Ele i luangia i mea kau o whainga pio. Lai laku ia masianga pi maronga ko mai maronga whai mea wha maongi. E kau ala mai le kau fixinga o ngai anga pusa aisa. O le kau whainga o moto o pusa aisa. O le kau wha maunga o skuka leiva ma mea uma. Lai nga ave uma i ailonga wha maongi. Malanga ka lengi mai lea kua. E alaku rai ko kongu o whainga wha aporokiki elea. Elea. Wai wela oi langa saunga nga whaiangi. A mā ngai o le whaatusa-tusanga le nga whaakusa-kusa mai anga ngei e le fionga ia whipule ai. Ia langa whaako whala inga i le whaakusa-kusanga o makanga ruenga o le sao malonga au ainga malanga makai. Le mingiska mingiska rangolang. Langa la lea la tu whipule ai o le whaipisingisi ko maoki e le i ka aviri ko konguma. Ma milikingo ma le au whai porokiki parapala e tau ala mai nisi o mtanga ruenga le malo. O le ala lea ruaku ai, from an outsider. E makua fresh of the pouta arka malo. Makua fresh of the pouta. E lea laku koe kilo i meo pua inga kuloua. E peyor kilo resi CEO lenga ke e le whainga malo. Saurola ia wha maa vai ai lako e porokiki. Ai lako ufa mai haru aku e kurou. Tulou a nisi. Te whai aku sao ala u whaasoa. O le alanga aku whaku mo pike fuko inga kanka whapenga. Leanga fo i o le ala asau e whakanga o ole mai ai koe fo i akua. E koe fo i akua i lako mea masangi langa lako i oe mua. O le mea ngā. O le mea ngā rewa kūra i mai. Upu mongia ngā mare upu kau kingo. Ia matua pike fulai ka kou Samoa. Au nge koe me mo se kai me pāroka inga koe inga kaka. Ia. Au nge koe me mo se kai mi.
Walanga na ona tfatanga o mai. Fakanga o mai fo ileli. Ala ua filongia o lako mafofau. Ua filongia langa fo o langa iai kokongu. Langa loloi faatasi mafafano faatasi o la dolima. Ioi. Mafuanga fo ilanga le kula ima yele mele ole uma enga wale nganga mamaua ima le luma kua isi mingiska ma isi faipule ye kuku ma kai mingi kulo. Lenga anga ua kauka kala sao fo. Wa uma le fa pea ole ku. Yes. Lenga isolo mua mai lesi kulo. Esoro mua mai lesi mingiska de sau fai kala o lesi mingiska. Esoro mua mai lesi faipule de sau fa amu lesi faipule. Yes. Ole upu mondi le nama le upu tautinu. Ole mea ngā le wakura imai. Ole mea kongua le ua matuangi ngefu ai. Maa kiri lea ngai mamea. Ole kua inga kuranga lea. Kari kongu mai ngei le whai ngā pāloka o lumanga i lea le paya inga lea. Fia ngi CEO lea la ko uru mai ngei. Fia ila ko leanga le kadia inga le fast. A level au mai koe run le paroka. Kamalanga. O kire fa pia, no kire elisa ko fa leanga. Kamamua nga le poisen. O kamamua nga le poisen le ai. Wa fo ilanga la ko iloa le la ko ioenga. Saingi merka melea. Saingi merka melea. Saingi merka melea. Ai ka penga fo kama fo nga le la fa ka nga o mai fa ka nga fo dinga tino ya Esau. Ai leo ya Jakob. Mai nga yo de wa bakule. O so nginga nga mo le sika ko pa inga. Ta to tu fatas. E ka pe ilalo le au fai me pi o male au le kau ka karasao. Po ayar ka nga kaya lai fa fonga mai ya lai nga ki ro o ya kongure ke fa ya ku ai o nga. Ai a fa fonga marka nga kaya lai nga ke sira fia le ya ele o ya. Ya. Vai le mana ya. Manga ia i o le alua tu pai le background o le fionga tamaita ia Ana Rosa. Le fionga ia Muripola Ana Rosa. Manga ia o longa background e ala tu langa fo ilele farekupe wango fa alongo ia i o le background o le Western Union. E dise Western Union na le malo. E alua kumalonga background fa tangata fo ilele e ia jarko mai lea. Ala tu le private. E arua kulai kokong. Mai fiu e faa e fiu e faa lau fa ia ele lau fa ia le fa ko fa la inga. Ia nga or kenge fo i mai i oi. Mai si o mako fo i moku sala fai. Le nano o tango i fai ia tu ele fa be or ko kele. Ma ngai ai o kangaka. Ngao aku e kawala aku re kaukua. Ma le la tou lava ma lo waso nga so nga ma le poko nga e a o nga lele ia i maki nga i nga yo makua. Ave o fa o nga yung veske ke kele e ko fo mai ma wala nga ruenga le farekupe po le alava le farekupe me fa nga le ma kaukua marengu mai ma fa manguyanga a makua e kalesia marengu ala ko e kokong e fiu le meole e fiu le funga e fa funga ele funga la nga era kwa e se ale funga e se le malaudi ia e fa benga ale te fatua. Kako aku maresi maku kama mai sala langa le te tau ma fai e vari aku ia. Mafuanga fo ile ala ia ako sila Samoa. A e fesiri mai ai se ai ala inga ese ai si fai pule yole. Pi e pulu wafi ele fefe. Ia kako karango ngela maku kama mai o vai singa ngolua. Maku kama vala si kafiko. Ia. Kamale nga always lavae against mai le fainga malo. Ia le tapipi. Ia ka malo ele fa pia nga fa auru ngongiangi makanga ruenga ka malo ie e sau mai oi ile mekelele mori mar me or koko. Ai olanga kaukua malanga kaukala malanga fainga ngu. Mame uma fa penga maonga ko mai. Le alwa ko kokong e fiu wala le fa ala fa ia ele la fa ia har ka malo. Marco Kelly. Mare to atele male anono. Lenga yelo utali tonunga. Po lea malea lo fia fa maungi. O leanga e kaukua ele malo.
malo wa kuanga ya kualanga e o le fato a maua le o le vaenga fo ile o le fako a suise malo ai po le a ma le a o le sa e kaukua i fa aululunga makanga ruenga ma me uma po le a ma le a lo fia fa maoni na titele. There is always your weakest point. E iai ia le point ke vai ai. E ke malo malau kuskusi fa peo lo lima maisi. E iai ia le tu e te vai ai. Pe ao o ngai wa e koe whaasanga. I se makanga ruenga po o se vaenga po se whaala pukonga. E ke kau iai pe pele lo loko. Yes. O le whaala vela venga le kura i mai ngai ka kou amio. A ko kupu ko ngingi pe fea se makanga ruenga po se organization e ke iloa e ke le inga lue ai e ke le you've got nothing to do with it e le ingi au so kanga. Ngai va ailea you will be the first to stand up against it. E mua fo ia e declare inga faisa suenga. Vai se komiki e so meia. Eoi, ele rule of law wa umangai mea. Ya, kaunga faisa suenga kaunga faisa komisi mea uma bla. Ai nga o nga fakia mai au se me pele ya oi. Pe nga o nga afia mai au se me ke ilo ala ia iso so kanga po o lai makua ke le iso wa fianga po sau share po alava. Ai va ai la ia i le fiwa kakati. No, lo te tala no fa la wai tele. Le nga all of us e ia lo lo wicked, le weak. Not wicked. E lo wicked point fongale. E ia le tu te vai ai. E ia le ku ke le sa ai. E la ukula i mai ngi ko nga. Ai pen o fatu la utal. Ya ai uyo le. E na ona vatu fa pena. Awai le tu mawai fo ita o lo ita ai avea fo ima filifilia mo le nei vai taimi. E le aya ngi paki po ngi kangaka e ku mau ngi ko finga ia fa porkiki no ale o to sila mo mato mo mawina po ole ale matua vevela ma le vevela o le HRPP sa yai o le a fa mai fa se furu kausanga o le a fo i le tomai mahanga vaa o me alofa o taleni sa avea mapale mia for more than 25 years. O a uma mea lelei sa ia whaia, o a uma swinga, o a uma mea o mea lelei, mea wha lelei, o mea leanga, o mea mangangaia, o a uma ngā mea e leai masesi e whaava vau i ngā kofinga. O whea ua iai. O whea ua i ui iai. E tu mau a le langi ma le lalo langi. A o kākou ua na o ni part-timers. O mea ngā whausia e lea kua e ku maulava le langi ma le lalo langi. Ai o tātou lava o tangata. O tangata ngā o kākou wangi part-timers. We are not full-timers here on earth. We are not full-timers for i kulanga o positions nga. Po ai mai fa mai I got my full-time job now. No. Maybe a full-time, but you are still a part-timer. Why? Leanga nga o nga meika o lau era, kuri oi. Nga o nga maua e fo iao nga iau mengi, lusi whaakua nga ia ki oi. Ai aver whaakua nga iliskanga. Si? Ua tataula, e tawaru nga ili tatou proklame le ne fiafi. Ua tatau. O na o ina ele whainga malo le ua whaatu ina ele tua le temine. Wa kakau ngā o inga se le songa le lei ma se le songa ka ua. Wa te tauna ulu loa i o taufina ngalo. Ele aia se se whaavavau i ngā kofinga. Ngā o mai a makoe mo waku. Ele o nge la au fo ile vau matua o sala whai e peo le tala. A pule le ite. Sa whai le mali e toa ile la matematenga. E leonge la aure vau makua o moku. La le wingo le nantala, e leonge taitai, e leonge tomai, e leone ioe. E leonge kangaka, Samoa.
ai a fai ua maua lo wa vangoa ri ngai kaimi ua kusi a ao le akungu ma le filinga kai ma fa manguia iai ma fa mamalu e le atua se i fa mole mole ia fai ia ma le alofa ia ma le fa maoni awa pe ia nga sa ngofi pule ia ngai e ka pungi lo ar kusi ar kangaka ai matala mai loa ma fai koko o le langi ia e fiu lo fo ile tu e tu mai le avanoa e ngor kala ngar kusi e fa kuai ang war waku se ia ui uma tangata ile salamo or kala nga e fa kuai mai ya ma fa pare pale e manga ole aku ia ui uma lang kanga fai ile salamo fa mo le ia salamo ma fo i mai ile ali Io fo salamo ia a fai ole nai o anga mea ele o sao fai unga o lo fai a fai fo o te tauna fato ese fa ko ese kasi ale a fili o fa ma wolunga o le musu e fa e vai mai fa pe o admit o se a fai o sasingi fai unga fa ko ese ia ele o sa mo le aku io e pele anga kama fa ngau mo kai e mau fo ile loko fa mangalo a fai o se ngi fai unga wa fai o mai ia ka mai le kungu fa malulu aku sa mo ia o lunga fo yo le upu ese inga marekele fo yo manga ku le ama o le mele fa ko ese e sa ar men ko ka pisa mai ai ia o sa si fo e ko ku mai se mango ona fa mai le tala fionga le tua pa wa lor ka ka fi sila mai le tua na o le e fa ma walalo ma le loto tinga o le wanga tete i la upu. Taurunga tau te ia ni vanga le fiafi. A manu yele tua ile fa fonga maua o a foi fai vole le fiafi o tau fa mai a fa tasi ma le tua a fa pe foi o le fato a nga i tūlanga o sifi po ia o va veao ni so atunu o tūlanga le ala vale tau ma le taimi o lo ia good morning, good evening, good afternoon. Ia fato siata la foi no ule ai ngaset ngana o le tau tomali. Va tele o tofi ngalo mo fa fonga mau ya tato filo tayao o le sports talano ele stato to te ya ele so tayao tato sports talano ai tato to e filo ai ile aso tofi ile lo fa malanga le to le ngalo sports talano ele so tayao mo wai se fa talano manisi fo tato malo e mesi fo sunga ya se yuli chesi sa pol mai america ile so tayao mo le fi ang le to se fo mi manwe Ai o te ia saina ta pua whanua o te pua sao Samoa. O le anta o toia le lafia lalo o pa ia o Samoa o le atunu tofi. A wai le aise tofunga whaafia lima mai ea. Na te toi ato fuli ina wha le atoa o mamalu. Vai vanu ma le tifato. A wa o Samoa o le atunu tofi e le taliola pe talatau pe o tonga. O le fale foi ua so o taiao lona atuao mai o tulutulu i tau. Tulou. Tau to ia wha maene le tairo loto i to o le motu saa. Tama mtua, tei nane le usonga atu mua mapule. Pa ia mai le one le uftia i le tai sama. Au wha nae lupe le la, se ia pa ia le one sina o na whanua. I lona tai ula, e na ua ifo, le tau lau mea, a o ala le mafua li i lau wha sausaunga Samoa. Tu lou na lava. Ai wali lifa nei pau o le fale tautu o manaia. Au te whai tete, ma lie ai, ma au seu, ma lupe o le foanga. Ma au whatu lou i le fio o lau fionga i le au mamalu o le malo. Tuto tasi o Samoa lau fionga i le tuia ana, tui ma le lifano, va le toa swa lau vi le lua, ma lau masiofo. Tu lou fo i le fio o le sui o le fono o sui tofia, ma lau fale tua. Lau fionga le ma mero pati, tu lau le fio o lau fionga le tamaitai pa le mia ma lau ka peneta. Fa pia fo i le fio o lau fionga le fonga fitalai ma le pale mene o Samoa. Tu lau na foi le tafatolu fa taua ngai o le whainga malo. Tu lau le su o lau sunga i le taitai fono e ka le sia ke risiano so fatasi i Samoa. Ai le whangaloina foi le paia
i le ainga sa le vi so se fata fai taulanga o lo whanono manu ma te talo ina ia sa mai manuia mo Samoa. O pa ia na o ainga matama, o tama fo i ma ainga le usonga i atu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le taima le vaa o foneti. Ai tai nane fo i pa ia whata o le motu i sae, wale a fio sua ma le vai whanua, fo mai tu langi sa ole masale au mua, ma le lau niu na sae lua. Ai tai nane fo i pa ia o le motu sa wale a fio whale tui, ma to o le whale ula, ai tai nane la au na motasi ma upu le manua tele. Ai ave ia le nei a vanoa mātou te wha sirisila e tuai le ava ma le wha alo alo tele te tauai, le wha moe moe o le nei nuu, o si ufanga i whale la tai e ala i lana sa ili ngā tupe, i le mātou tau sala online. Mo le fia wha mai a ina o la mātou whale a o ngā fau o lo fau si eina nei, ai le ngata i lea o le fia wha atoto nga ina wā se ano whale mo alo ma whanau o le nei nuu. Ua le toe saunga le mū, le whale a onga tuai, ma le nofuanga o loo iai. Ona o swinga ma ele ale o le tau. Wa whaina ngofia i le sami mamala whale natura. O le nei wha moe moe o le a whataunuina i le aso whareile, lua se fulu wha o me, lua afe lua wha, i le itulai se fulu ma le lua i le aoli, i le valu i le pō. O le tangi a le pū mate, i le fia maua se fisosoani. Ua le mafo i le mativa, ua mātou talo sanga ina ai sa o tau fisosoani e ala i lau foai, ma lo ao mafola i tupu matamali, tama whanau uma le a fio anga o si ufanga whale la tai, le paia lava leo le tolu ma le la au na fausia, o le paia lava leo i le ainga taua ana ma le la tūtama whapea le mamalu i a whale la tai, i so se tafo le lalolangi, o loo e maua mai ai le nei whaase la launga, ma tau wala au atu foi ma le whaalo alo i wō mae maasani ma paanga le nei nuu a whiwhio mai ma tala mai a ao tātou patipatia le wha moe moe o le nei nuu o upu lava e whai so se Israelu o whea lava e au mawai e susu e lava le wha malama mai e sila mai i lo nuu a o la le tusi e sili le manuia o le na te foai i lo le na te talia manuia tele lo tau alo whaiva i o tau wala uina o whenga iai, wha manuia le atua i la o tau foai, sa inia e le tolu ma le lau na fausia, le perestene ma le komiti o whengai ma le ngā luenga, wha fitai.